Neu 1 panin ah 13. Tuzan zanak thunget zong nuam takin ah Topa in ah hong zawhpih ei. Khathak thunget zong ni khat ni pan ni thum ni ciang mah Topa in hong zawhpih in, kal masa pawlpi thungetnate zong zani Topa in hong zawhpih in, i gelna i vaihawmna mah bangin ah Topa in i kemte mahmah zong hong zawhpih a, tui kiphum gup ngah kitel cianin ah tui kiphum 15 bang omsak ahih manin ah Topa tungah lungdam ni hang. Khatvei Topa tungah i lungdamna in khutbetna pia dih ni ei. Amen, amen, halleluiah. Na gei-ate kiangah lawm aw, nung kha sang bel, March kha sung sang bel hong hoih zaw ve cin aw, na kici sin ua le. Lungdam hi hang. Tuzan thungente zong a neu panin ah a lian pen zingsang nai 5 le lang ciang khawng mah tawh. Ina, tua ciang hong tu sitset thungen khawm pen mimal 80 lian pha sinsen a ngei maw? 80 lian kipha hi. Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai le Topa kammal i vekpi in ah simkhawm ni ei le a kituakin ah. Khat, nih, thum. Sanggamte aw, i mipihte in hotkhiatna a ngah nading deihsakna in lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu ka ngetsak hi. Amaute in Pasian a kin mahmah lamtak uh thei-in teci-in ka pang ngam hi. Ahi zongin amaute in a man lampi tawh kin kha lo uh hi. Amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei loin amau theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin amah tawh kipawl theih nadingin lampi a khun zui kha lo uh hi. Bang hang hiam cihleh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi. Pasian in, sorry, Moses in a laigelhna sungah thukham deihna bangin a gamta zo mi khempeuh a nungta ding hi, ci-in thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theihna thu a na gen hi. Ahi zongin upna hangin Pasian tawh kipawl theihna thu a kigenna ah, vantungah kua va paito dinga, ci kei unla, leinuai-ah kua va paisuk ding ahi hiam zong ci kei un, ci hi. Tua a cihna pen vantung panin Khrist a lasuk ding le panin a thosak ding cihna ahi hi. Tua bang a cih ciangin Pasian thu pen nai mahmahin note kam sung le na lungsim sung uhah om hi, a cihnopna ahi hi. Tua Pasian thu pen kote hilhhilh cihna thu ahi hi. Pasian pen tawh, Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cihleh i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Lai Siangtho in amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi, ci hi. Bang hang hiam cihleh Jew mi le Gentile mi a kideidanna om lo ahih manin Topa pen mi khempeuh Topa hi kim a, ama kiangah a ngen khempeuh tungah thupha tampi tak a pia hi. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna a ngah ding uh hi, ci hi. Amen. I simkhiat Topa kammal thupha a piaksa eite adingin ah tuni-in a thakin ah i sungah thupha Topa nong hisak ngiat ta hen. I Lai Siangtho i et tak ciangin ah, a diakin ah 1 pan 3 en le hangin ah bang na kimu thei hiam cihleh, hih tengah Paul in ah lungdamna thu a sang thei lo, mata, a um thei lo, a sang thei lote a vei mahmahna thu kimukhawm thei hi. Sanggamte aw, i mipihte in ah hotkhiatna a ngah nading uh deihsakin ah lungsim takpi tawh ci, Pasian kiangah thu ka ngetsak hi, na ci hi ve maw? A neu 1na sungah tua kimu thei hi. I et tak ciangin ah Israel mite in ah pawlkhat in ah lungdamna thu a zak uh hangin ah um thei tuan lo. Mataw, Jesu thu a zak uh hangin ah um nuam tuan lo, na sang thei tuan lo uh hi. 1 pan 3 i et tak ciang amaute in ah a hanciamna uh tawh, amau theihtawmna tawh hanciam kha uh. Tua hi tak ciang Pasian tawh kipawl theihna pen ngah lo hi. Pasian tawh kipawl thei lo hi cihna thu kimu khawm thei hi. Tua ahih manin ah hih tengah Pasian thu thei napi-in hotkhiatna a ngah theih nadingin, midik a suah theih nadingin ah ut mahmah napi un ah hanciam cihtakin hanciam napi uh in, ahi zongin ah amaute in hotkhiatna a ngah loh lam uh, dikna taktak a ngah loh lam uh Paul in ah tel mahmah ahih manin ah na vei mahmah mawk ahi ve. Bang hanga tel hiam cih leh Sawltak a lian 9 a neu 1 panin ah 20 kikal bang en lehang, Paul mahmah zong pen biakpiakna ah hahkat mahmah in ah biakna vai-ah dikna a ngah theih nading ahi zongin ah hanciam cihtakin hanciam in, thu um mi, thu um masate bang pen a na manpa, mataw, hi in ah khau a khih a, Jerusalem khawngah, Jerusalem khuapi khawngah a ciahpihpa hi in ah, aman zong a hanciam theih tawpin hanciam in ah, ahi zongin ah dikna taktak a ngah loh lam na kitel ahi ve. Lungdamna taktak a sungah om loh lam amah mah in na tel mahmah. Tua ahih manin ah hih hanciamna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah kei ve aw cih pen aman tel lua ahih manin ah, a mipih Jesu Anpa Topa'n a sang thei lo mite pen vei cihtakin na vei pah ahi ve. Bang hang hiam cih leh amah zong tua munah na om kha lua ahih man ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih tengah i et dingah 32na bang na gen hiam, a neu 9, 32na ah, amaute in upna suang loin nasepna a suan hang uh ahi hi. Amaute pen Lai Siangtho in a gen mah bangin puk nading suang a kici tungah a puk kha uh ahi hi, na ci ahi ve. Amaute in upna suang lo, bang suang ci? Hanciamna, a gamtatna uh, a hanciamna uh suangin ah Pasian tawh kipawl theih nading hanciam uh hi. Amau i suan pen upna hi loin hanciamna hi. Tua ahih manin ah hih teng sungah 1 pan 3 i et tak ciangin amaute pen Pasian tawh, Topa tawh kipawl theihna ngah lo hi ci ahi ve. A piangthak thei lo, Jesu um mah veng aw, ka neu tunga kipan a thu za ing, mudah peuhmah keng, um mah ing, ci a, ahi zong khamuanna a ngah thei lo, lungdamna taktak a sungah om thei lote pen hoihtakin a tukhawmin kidong taktak lehang, kuate hi nuam zaw hamtang hiam cih leh, Jesu sepna za ah za na um loin ah i gamtatna mah khat a om zek kei leh na ci hamtang se uh ahi ve. Jesu um ci a i hoihzawh mahmah lopi, tua pen a piangthak mah hi ding hiam? A cici teng mah pen khamuanna taktak a ngah ding uh han a haksa mahmah e maw. Bang hiam cih leh Jesu i Topa i sepna na muang loin ah ama sepna zong na hel kawmkawm sawm ahih man ahi ve. Topa in hopih ta hen. Amen. Topa hong sepsakna 50, ei i sep ding zong 50 cih khawng upna na neih leh bel, na hoih zawh loh takte bel Pasian tawh kigamla mahmah kha ding na hi ve maw. Tua ahih manin ah lungdamna taktak, khamuanna taktak cih pen ngah thei lo ding hi teh. Tunin upna i cih pen maw, um i cihna sungah i Topa hong sepsak, eite a dingin ah singlamteh tungah hong kikhai a, a sisan hong buakna pen ka mawhmai nading nak kicin lua hi. Maw, kei sepna, kei hanciamna, kei gamtat hoihna hang hi loin ah Jesu Khrist hang bekbekin ka mawhna hong kimaisak hi. Amah ka upna in kei pen midikin hong sang hi ci. Topa sepna muang a, ama sepna um a, Jesu in Honpa Topa na sanna pen maw, lungdamna taktak hi pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu sepna 50, tua ciangin ah ei zong hoih ding, gamtat pha ding na cih leh bel, hih munah Israel mite, Judah mite hanciam a Pasian tawh a kipawl sawmte mah bang kha ding hi ve. Tua bang hi peuhmah leh ei pawl bel kihel kha het kei ni. Piakkhiatna khawng tawh mata, tu laitak i gamah thu um lo i cihte, Kawlte bang pen piakkhiatna nak hat mahmah uh hi ve maw. Zanin a zong khangnote tawh kigen kei ung inah, tua Masu Ying Taih mate, Masu Ying Ciang aina, tua pen a vekah a cimzan pen bang, innkuan khat zuaithet mai in ah mihtahsuhte in ah lamsak kik ding. A beizah ding pen Kawlgam sungah teng 90000. Hi in ah teng 100,000 a bei nop le zong bei hen. Malay sum ah ringgit million 9 hi zen ei ve, tulai sum khek tawh maw. Million 9. Teng 100,000 hi le million 10. US dollar bekbek a a khekna lian tawh hi ding le pen a million 2 bang a pai. Innkuan khat in pia ziau. A dangdangte gen nai kei nei, tam cihtakin tam lai. Tua pen amau i upna tawh kizui a, a sangin uh maw. A phongzite uh sangin ding. A lu ziauhna uh hi in ah, tua lo tampi a huhna a panpihna uh tam mahmah lai ve maw. Guai, hanciamna tawh dikna ngah in phatna ngah ding hi lehang bel, eite sang a dik ding a kilawm tam zaw tham lo diam maw taw. Tua ahih manin ah hih sungah hong tu a, tuni in hih thu a ngai mi peuhmahte in, online panin a ngaite in ah zong hotkhiatna, lungdamna, Pasian tawh kipawl taktakna i cih pen maw, ei hanciamna hi loin, ei sep zawh loh hong sem Jesu Khrist i upna pen in ah Pasian tawh hong kipawlsak thei bek hi ei. Tua ahih manin ah hih tengah Paul in ah na vei mahmah hi. Amah bang mi honkhat om cihna hi. Nang zong maw, nidangah na hanciamna khawng suang kei, piangthakte khawng gilosa a, a neu muh phial na hih leh zong, tu-in ah piangthak na hih leh zong, Paul mah bangin ah nidangin a kha mit kihong thei lo, a kha bil kihong thei lote pen a vei mahmah thei dingin Topa in hong lawng hen la. Halleluiah. Tuate a dingin ah lungsim takpi tawh Pasian kiang thu a ngetsak theite hi ta ding hi. Halleluiah. Tua khatna panin ah thumna, tua teng gen nuam hi hang. Lina panin ah giatna sung i et leuleu tak ciangin bang tawh na zom hiam cih leh, bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi. Moses in a laigelhna sungah thukham deihna hangin a gamta zo mi khempeuh a nungta ding hi ci-in thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading thu a na gen hi. Ahi zongin upna hangin Pasian tawh kipawl theihna thu a kigenna ah vantungah kua va paito ding a maw, ci kei unla, leinuai-ah kua va paisuk ding ahi hiam zong ci kei un, ci hi. Tua a cihna pen vantung panin Khrist a lasuk ding le sihna panin a thosak ding cihna ahi hi. Tua bang a cih ciang Pasian thu pen nai mahmah in note kam sung le, hih tengah thupi ka sak mahmah pen, note kam sung le na lungsim sung uhah om hi, a cihnopna ahi hi. Tua Pasian thu pen kote hilhhilh Pasian um un cihna thu ahi hi. Halleluiah. Amen. Pasian in ah dikna hong ngahsakna, mihingte lam panin ah i hanciamna, thukham deihna bangin gamtatna le Pasian deih bang gamtatna i etkhop tak ciangin ah hih tengah bangin ah manpha mahmah hiam cih leh Pasian tawh kipawl theih nadingin ah Khrist in ah thukham a beisak hi. Pasian tawh i kipawl theih nading hih thukham a beisak a cihna sungah bang ci? Pasian tawh i kipawl theih nading na ci ve maw? Pasian tawh i kipawl theih nadingin ah nang gamtat hoih, nang i phatna, nang i hihna, na suan nading peuhmah pen a kizat theih loh lam gen a, giatna sungah Pasian thu pen nai mahmah, note kam sung le hih na lungsim sung uhah om hi ci ahi ve. Tua thu pen a dang hi peuhmah kei, kote in ah um un ci-a kong gengen, ka hilhhilh uh thu Pasian thu hi ci. Tua Pasian thu pen bang hiam cih leh na gamtat phatna uh tawh, mataw, na gamtat phatna uh tawh Pasian tawh kipawl theihna om kei. Hih tengah thukham in ah bang hong kilangsak hiam cih leh, hih thukham teng i simkhak tak ciangin Moses in a piak thukham, a ngah Topa kiang pan man a ngah thukhamte tungtawnin ah mihing in pha zo lo, Pasian tawh kipawl zo lo i hih lam hong kilangsak mahmah ahi ve. Ahi zongin Jesu Khrist sangah hong kipia pen in ah, um un cihna pen in ah Pasian tawh baihtaka, olno taka up ding ziau kipawl theihna thu hong pia ahi ve. Halleluiah. Moses tung pana a kingah in bang ci, mimawh i hih lam hong kiphawksak ahi ve maw? Aw, hoih zo kei mah venge. Aw, siang zo kei mah venge. Aw, dik zo kei mah venge. Gentehna in ah bang tawh bang kibang hiam cih leh, Inah limlang a nei lo i om hia guai? Om lo i ve maw? Limlang kinei ciat. Limlang pen bang dinga kinei? I ki-et nading ahi ve. I tungah bangteng hoih hiam, hoih lo hiam, ki-en ding, kisit ding. Tu zingsang a tawm pen thum vei kivel ing a ci kua teng. I innkuanah i khituh pen koi teng limlang hi mawk ahi ve. I hoih lohna teng puah nuam hi ve hang. Ahi na, limlang in bel i pualam teng hong puah thei, a hong kilangsak thei ahi ve maw? Ahi hang i sunglamah natna khawng i etnop takteh bang kizang leuleu a leh? X-ray, datman khawng mah ta. Tua ciang a tuamtuam tu hun a paw toto hi ven maw? Ok. Ute naute, i hoih zawh loh taktakna, mihingte in zong i nuih siaisuai hanga i sunglam i nuih loh lam khawng a mu thei pen om ahi ve. Topa'n hopih ta hen. Amen. Ei bel man kisak e, a i sungtawngah i kisuan geuguauna khawng maw, hih ken, tua ci ken, bang ken, tua khempeuh in hong kiphawksak e. Aw, hoih kei tak mah ci mate. Na pai lanlan hang nang mi khawng na mudah kha ve leh, na heh kha ve leh. Innkuanah biakinn pai ding na kitawng phot mai ve uh a. Mi mai-ah bel ahi theih pen a nui sesa ke. Ahi i sungtawng a nui peuhmah lo. Tunin Moses tung panin a kingah thukham in ah mihingte Pasian tawh i gamtatna in kipawlna i ngah zawh loh lam, i kipawl theih loh lam hong kilangsak mahmah ahi ve. Tua hi ciah bang kisam? Honpa kisam veng aw. Pasian tawh ka kipawl theihna ding Honpa kisam veng aw cih pen hong phawksak ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Moses tung pan hong pai thukham in Pasian tawh hong kipawlsak lo in mawh nei i hih lam hong kiphawksak a, Topa'n hopih ta hen. Ahi zongin i Topa Jesu Khrist hong pai-in eite tungah hong piak pen in ahih leh, um un cih pen in ahih leh, amen, i mawhna khempeuh maizo cih thu hong phawksak a, lungdam takin hong sangsak thei ahi hi. Tunin tua thukham, Moses thukham in ah na pumpi tungah, nang i sungah mawh nei hi ci ei cih lam, na gamtat hoih zawh loh lam, Pasian mai-ah a dik zo kuamah om lo ahih lam hong phawksak hi ei. Topa'n hopih ta hen. Tua ahih manin Israel-te mahmah in zong a hanciam mahmah uh hangin kum khatin a mawhna mai nading uh ganno biakinn ah na paipih uh hi. Tua pen kum bangzah kimang a leh? Kum khat kimang hi. Bangzah tan hanciam ta phial mah leh, numei pasal tawh a mawh laitakin a kikainu, a kimannu, Topa Jesu in bang ci? Mawhna nei keng a ci peuhmah in deng lum un ci ahi ve. Deng masa un. A deng un a, deng peuhmah lo a huam pen panin a suang tum, bang ci, khesuk in ah ciahsan uh ahi ve. Tua hi tak ciang amaute mahmah zong hoih kisa, pha kisa, dik a kisak uh hang, hih thukham tungtawn man ki-en leh a hoih zawh loh lam uh kitel mahmah mawk ahi ve. Topa'n hopih ta hen. Halleluiah. Hoih zo lo ahih lam kitel lua ahih tak ciang uh a suang uh khia. A ban taka ciah a tawpna kuamah om nawn lo. Topa'n hopih ta hen. Tua ahih manin ute naute, kum khat in ah amaute nangawn khatvei ta in ah a mawhna uh a mai nadingin Pasian mai-ah dikna a ngah nadingun ganno paipih in tua tungah a khutte uh ngan siampipa in thu ngetsakin tua gan kithatin a sisan kitakkhia in kilakhia in ah a mawhna ama tungah kitungsakin ama ii mawhna khempeuh, kum khat mawhna khempeuh ganno in pua in tua ganno a kithah sisan a luankhiat tak ciangin, meihal biakpiakna a kipiak tak ciangin Topa'n kum khat sung a mawhna maisak hi. Tunin ute naute, eite tang dingin Jesu Khrist hong sihna in tawntung a ding mawhmaina hong pia hi. Tawntung a ding hotkhiatna hong pia hi. Tua ahih manin a neu 8na sungah a dang hi peuhmah lo hi. Note kam sungah, note lungsim sungah tua thu om hi ci hi ve. Halleluiah. Tua na genna in bang hiam cih leh, note in ah na up theih nading uh leh tua upna na kam uh tawh teci na pan theih nading note sungah om hi cihna thu ahi ve. Halleluiah. I lungsim, i lungtang tawh, i lungsim khempeuh tawh, hih lungtang pan, i lungsim panin Jesu Honpa Topa in i san ding, i up ding pen hih sungah om khin ta hi. Amen. Tuni-in biakinn ah hih thu a ngai khempeuhte a thakin Topa in hong hopih lela ta hen. A neu 9na panin ah 12. Ahih thei leh hun valsak lo ding hi lian ahi ve. Amen. Ka val leh lah kimaisak ni aw. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. Amen. Bang hiam cih leh i lungsim sungah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. Lai Siangtho in amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi ci hi. Bang hiam cih leh Jew mi le Gentile mi a kideidanna om lo ahih manin Topa pen mi khempeuh Topa hi kim a, khut beng khawm ziahziah nei guai. Ama kiangah a men a ngen khempeuh tungah thupha tampitak a pia hi. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna a ngah ding uh hi ci hi. Ute naute, hih tengah i sim tak ciang giatna ah Pasian thu hong nai mahmah ci-in note kam sung le na lungsim sung uhah om a cih mah bangin i sum i simsuk tak ciangin ah i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, halleluiah. Hih na lungsim panin ah na up taktakna bang um ding, Jesu um ding, bangci up ding, ka mawhna tangin amah mawh nei kisuaksak a, halleluiah. Ka mawhna khempeuh ama tungah kisuan a, ama sisan hong luanna in, a sisan in ka mawhna khempeuh hong silsiang ta hi ci. Na upna pen Pasian tawh kipawl theihna ci zen ei. Na gamtat phat man, na hoih man, mate, na dik man, na hanciam zawh man ci peuhmah lo. Bangci, na lungsim sungah tua Jesu na upna hangin. Amen. Tua dingah baihtaka hong kipia hi napi-in a piangthak thei mahmah lote in baih mahmah in haksa sa. Bang hang? Hanciam sawm tantan hi ven. Na hanciam sawm laisiah, na hanciam ciam sawm laisiah in a bel, ute naute, hih lungdamna taktak na lungsim, na lungtang, na nuntakna ngah thei lo ding hi teh. Bang hiam cih leh leitung pian a kipan kuamah ngah zawh ding, leitungah Pasian mai-ah a dik zo om lo ahih manin. Tua hangin Jesu Khrist hong pai hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih man tua na lungsim sungah tua i Topa Jesu pen na Honpa na Topa na sang in. Mawh nei hi mah ing. Ka mawhna panin Jesu in hong honkhia hi. Halleluiah. Tua mawhna khempeuh aman hong maisak hi ci hih lungtang panin, na lungsim panin na um ding hi ci ahi ve. I hamphatna mahna pen tua hi pah hi. Tua ciang a zom a bang na ci leuleu a leh, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi ci. Praise the Lord. Na kam in ah tua Jesu na upna pen teci na panna pen a manphat zia i lungsim ah um ding, i kam tawh pulak ding. Amen. Bangci pulak ding? Aw, gina kei mah ing, hoih kei mah ing. Mata. Ahi zongin ah Jesu pen kei a dingin ah hong kipia a, ka mawhna tangin Jesu si khin ta. Halleluiah. Kei pen Jesu Khrist hangin mawh nei nawn lo midik hi ta ing ci lungdam takin teci pang ngam le lo. Jesu Honpa Topa na lungsim ah na san nak takpi a le maw, zum nading om peuhmah lo. Aina, aina, i it mahmah thute nangawn i gen ding kal kingaklah kei sam hi ven. A leitungah tuate in zong hong nusia thei lai mata. Ai a guai. Hong taisan thei lai. Tuate hangah kipak mahmah gen kei a mai kha cianga. Ai. Mite in hong taisan khin a, i Topa hong taisan ngei lo ding. Tawntung a ding hotkhiatna hong piapa, i mawhna hong maisakpa, bang hang zumpih ngam lo ding, bang hang daihpih ngam lo ding, bang hang gen ngam lo in om peuhmah ding hiam? Nak gen ngam lo ni. Halleluiah. Na kam panin ah i Topa hong itna teci kipangpang henla, i Pasian hong itna thu kigen ngiatngiat ta hen. Kei bang ka pianthak in ah, minute 2, ka pianthak in ah bangteng teci pang ka hiam thei nawn lo ka hi ve. Langsa mai nung ei ci mai e. Ahi hang zan sang mate, ni a ciang ka kahna pupan uh a, Jesu hong hotkhiatna hi ka sungah dim lo mahmah ahih tak ciang ka lungdamna thu pen gen thei lo pipi a, Jesu in hong it hi ve aw. Jesu eite tangah mawhna, mawh nei kisuaksak a, i mawhna hong maisak pen amah hi ve aw. I mawhna khempeuh amah hangin ah hong kimaisak hi ve aw ci teci ka na pan leh tuni dongah Topa in hong gensak ahi ve. Amen. Siam mana gen ding hi lo, pil mana gen in ci hi peuhmah lo a, na up thu pen maw, na neih taktak thu pen lungdamna tak tawh a sang na hih leh na siamin na siam kei zongin na gen ding om hamtang ding hi. Halleluiah. tua thu ahi hi. 9 panin 13 sung i et tak ciangin ah bangci bangin dikna ngah a, mawhna, mawhmaina ngah thei ding cih pen kitel tak kician taka hong hilh khin ta. Bangci bangin a kitel tak kician takin hong hilh khin ta. I lungsim sungah tua Jesu Khrist pen bangci ding? Um ding. I kam tawh bangci ding? Pulak ding. Khat, khat, nih, thum i vekpi in ci ni. I lungsim sungah bangci ding? Um ding. I kam tawh bangci ding? Pulak ding. Halleluiah. A dawza deuh in ah, i lungsim sungah bangci ding? I kam tawh bangci ding? I lungsim sung pan bangci ding? I kam tawh bangci ding? A music ten tum ziahziah leu cia nuam tak di ven maw taw. Sa ziahziah ding a cihna. Tua ahih manin hih tengah Pasian tawh ka tawp nadingin ah kipawl theihna pen ute naute, eite hanciam zawhna hi kei ve aw a cipa pen maw, hun khat lai-in hanciam mahmah, maw taw, a hahkat mahmah pa hi ei. Ahi zongin tua tawh dikna ngah zo lo ahih manin Jesu tawh hong kimuh takteh lungdamna taktak ngah pan a, halleluiah, ama lampi taktak hong ngah thei pan hi. Dikna taktak hong ngah thei pan hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni Topan Jesu Topa tawh na kimuhna hong hisak ngiat ta hen. Na hanciamna suang nawn loin ama hong sepsakna a suang a um dingin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Amen. Aw, leitungah thukham gamtat pha ding i cihte in maw, mawh nei ka hih lam hong kilangsak hi cih thu phawk inla. Amen. Tua mawhna khempeuh hong maisak Jesu Khrist na san theihna, na up theihna, na upzawhna Topa Kha Siangtho in ah hong hisak ta hen ci-in ah i Bible study tuni in ah tua teng tawh a zo hi ni ei. Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, hong ziahziah dih ni ei. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Worship team te khut beng a tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Ina mite, tu hunah mite Pasian tawh i kilem kei leh i kha nuntakna ding pen lauhuai mahmah hi. Amen. Bible study sung piang mah bangin ah, a diakin ah mite ei Kawlgam mite hileh a haksatna tuamtuam phukha hi hang. Ahi zongin ah i kha nuntakna in mite haksatna phukha lai-a, tawntung nuntakna ngah kei lai leh a hamsia pente hi kha ding hi hang. Tua ahih manin ah i tuni mite i tutna panin ah dingin ah i lungsim kongkhakte i Topa hon ni in ah, Kha Siangtho mite muak khawm ni a thakin ah. Tua Kha Siangtho mun i piak a leh hehnepna kisam mite tua hehnepna hong pia ding a. Amen. Damna kisam mite tua damna hong pia ding a. Khamuanna nei nai lote tua khamuanna hong pia ding hi. Amen. Tua kha, hakin ah Kha Siangtho muak khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi Topa. Oh, nangmah kong liansak uh hi Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho nangmah kong liansak uh hi Topa hih munah. Oh, ka lungsim sung tawng panin nangmah kong liansak uh hi Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa, nangmah mimal kim hong lawng in Topa. Oh, rabba di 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 di, sha di di di, nangman hopih in Topa. A thanem mite tua nangman Topa Pasian aw, thathak hong guan inla. Oh, tuni biakpiaknate sungah Topa nangmah hoihna hong musak in Topa. Oh, thathak hong guan in Topa, nangmah kiang panin Topa Pasian hopihnate lamen ung ei Topa. Oh, nangmah lawnate lunggulh dangtak ung ei Topa. Halleluiah. Oh, a neu pen pan lian pen dong a Kha Siangtho nangman hong lawng in Topa. A ngei tawh kibang lo Topa Pasian nangmah ompihna thakte, oh, lawpna thakte, lunggulhna dangtakna thakte hong guan o Topa. Oh, kha mangthang veina thakte hong guan o Topa. Halleluiah. A zaw khutte hong khauhsak inla, a zaw khete nangman hong thakhauhsak in Topa. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi Topa. Nangmah mun kong pia uh hi lai munah Topa, nangman hong kithuahpih in Topa. Kote hoihna, kote kicinnate tungah kinga lo in ah Topa. Oh, nangmah hihna tungah kinga in ah Topa, nangmah hoihna Topa. Oh, nangmah hoihna tawh nangman hong makaih ngiat ta in. Jesu min suangin thu ngenin kong kiap hi Topa Pasian. Amen. I Topa min phat khawm ziahziah ni. A nungta Pasian hi. Amen. Halleluiah. Khamuangte hi hang. Amen. bangin ka khuang cing hi, kuamah tel zaw lo lungnopna ka nei ta. Halleluiah. Halleluiah. Oh, lungdam ung Topa, kuamah tel zaw lo lungnopna kote sungah Topa nong pia hi. Halleluiah, halleluiah. Hong suaktasak launa veksa a vanglian pen kei nong itna hi Topa. Sihna nangawn hong khen zo lo ding. A thahat pen kei nong, i Topa itna nong suaktasak hi. Mawhna pan hong suaktasak a, aw launa tuamtuamte, lunghimawhna tuamtuamte hong suaktasak hi. Sihna nangawn, sihna nangawn hong khen zo kente. A thahat pen kei nong itna hong suaktasak, suaktasak. kote sungah nong guan a, na vantung itna kote sungah nong guan a, nong itna in a kote hong ban ahih manin ah, tua itnate hangin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi Topa. Nong itna in ah ka launa teng uh vengsak a, hong suaktasak ahih manin ah, a lian penpen tua itna hangin ah Topa nang tungah lungdam kong ko uh hi. It bang lo na tate, ngaih bang lo hi mah le ung, nangma itna in ah kote nangawn hong ban ahih manin ah, a lian mahmah nangma itna hangin ah lungdam ung ei Topa. Nong gumkhiat itna hangin ah lungdam ung ei Topa. Nong tatkhiat itna hangin ah lungdam ung ei Topa. Nong ompih itna hangin ah lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni-in ah nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi Topa. Nang bek mah ka neih lak pan a lian pen na hi Topa. A lian pen Pasian nangmah kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah hih lai munah nangmah maipha hong zong na tate mimal kim Topa nangman hong lawng ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Tuni-in ah kote nangmah lunggulh in ah kong pai mah bang un ah Topa, nangmah ompihnate ngah ngiat in ah, nangmah hopihnate ngah ngiat in ah, nangmah itnate kham ngiat in ah, nangmah kiang pan hong pai nopna daihna, aw Topa, thuphate nangman a namkim hong ngahsak ngiat ta in. Dam lo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. A suakta lo mite tungah suahtakna hong piaksak lai ta in. Hih lai munah hong pai na tate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Hih lai munah hong zuan zo lo na tate zong nasepnate ah Topa nangmah ompihna hong ngahsak ngiat ta in. A dam lo mite Topa nangman damna hong piaksak ngiat ta in. Dahna kahna thuak singpi ahi zongin ah, Nu Kim nute ahi zongin ah, Nu Mang nute zong Topa nangman a lamdang takin ah nangmah kiang pan hong pai hehnepna kicing hong ngahsak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Hih lai munah nangman gamtang ngiat ta in. Tuni-in ah ka neih ding hun khempeuh ah zong nangman hong makaih lai ta in, ci-in ah ka hun ka vai teng khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin amen thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. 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 April kha, kha thak sungah Topa in ah eite ama hoihna tawh hong tuam in ah, ama biakbuk sungah ama hoihnate hong musak lai manin ah, tua i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Hi in ah tutna a awng ah le, na veina takah tutna a awng om ah le hehpihna tawh na khut hong lamsak unla, tutna ngah nai lo i lawmte tutna guan nuam ahih manin ah, hih lamah khangnote lamah zong tutna a awng lai maw? Muanpi ngei a nih, Pipi ngei a khat maw? Tuangno ngei a khat maw? Awng lai e. Siamah Sanvung ngei a khat. Nu Niang Tawng ngei a khat maw? Hi in ah usher te na theihpih unla. Pa Khai, Pa Khai tutna ngah lo maw? Pa Khai hiah hong pai o. Pa Khai hiah. Tutna awng lai maw? A mai-ah, a mai-ah, hiah tutna awng lai. Muanpi ngei a nih om ding, Pipi ngei a khat, Siamah Sanvung ngei a khat maw? Hong pai lai vo, hong pai lai vo. Hiah Nu Hau Nu ngei a zong khat. Nu Mang Kong ngei a zong khat, mate. Hi in ah a mai lamah awng lai. Mai lamah hong pai vo. Hi in ah Topa hoihna pulak khawm ding hi hang. Amen. Topa hoih hi ci-in ah lungsim takpi tawh, mate, Topa tungah i lungdam kohna in ah Topa hoih hi ci-in ah thumvei pulak khawm ni ei leh. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Topa itna ngah nu ka hi hi ci ding maw? No pen Topa itna ngah pa ka hi hi ci ding, pasalten maw? Thumvei ci khawm ni ei leh. Topa itna ngah nu ka hi hi. Topa itna ngah nu ka hi hi. Topa itna ngah nu ka hi hi. Amen. Pasian kammal hong sim nuam ing. Rom a lian 5, a neu 5. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Amen. Hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi ci hi. Amen. Tuni in ah lungkia i om a leh Topa itna in ah eite hong lungkiasak lo hi. Amen. Tua tawh tha la kik ding hi hang. Late number 46 tang 1na sungah bang om hiam leh, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi. Amen. I lungkham hunin zong eite hong huh i Topa hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa beel ding, Topa muang den ding hi hang cih kigen nuam hi hang. Hi na, tuni ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om a leh, hehpihna tawh khut lam vo leh. Siapa, siapa tawh, ok, oh, sia, nitak ciang hun zang ding pen mate, sia Tual, ai na, ai lo, bang, oh, sia Tualpui, sia Tualdo. Maw. Tuni sia Tual teng hoih. I biakinn ah Pasian in ah a mi siangtho teng puak maw. Ok, siapa, sia Tualpui le sia Tualdo. Hehpihna tawh hong dingsak un la. A dang i om lai na. Oh, a nungah om lai, hong ding ziahziah lai vo, hong ding ziahziah lai vo. Pasian mite aw, thupha ngah ta in ci-in ah thum vei pulak khawm ni maw. One, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam ei siate. Ahi zongin ah, tuni in ah ZCA biakinn ah hong kikhawm thak a tate mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat hen la, hong tonpihte zong Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Ya, sia Tualdo bang hi leh mate, i mission sia khat hi na, kei bang ka khatvei muhna maw. Hi na, Topa in ah cidam takin ah Malaysia leitang ah hong musak. Hi na, siapa ahi zongin ah siapa ministry Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na, tua lo, tukal sungah camp kah teng i om lai na. Camp kahte hehpihna tawh hong dingsak vo leh. Bangzah hong kihel zo lai hiam, en dih ni maw. Hi na, camp kah mimal pen 45 kipha maw. Camp kah limlim hehpihna tawh hong dingsak vo, om lai na, om lai na, om lai inteh. A ding ngam lo khawng om lai na. Ok, Pasian mite aw, thupha ngah ta in ci khatvei. Amau pen mi thak maw, mi thak hi ta. Jesu sungah mi thak liklek maw, i lawm thakte, i sanggam thakte ahih manin ah amau zong muakna nei khawm ding hi hang. Pasian mite aw, thupha ngah ta in. One, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Lungdam mahmah hi hang. Tukum thubulphuh om mah bangin ah mate, evangelism i ci mah bangin ah Topa in ah lawhcinnate hong piaksak in ah, siapa in ah a gen zel mah bangin ah, genkhiatna mate, genkhiatna hong zatsak i siapa hi. I siapa zong khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni leh, siapa hehpihna tawh hong dingsak aw leh. I siapa Sia Lian Bawi, Topa in ah hong zatsak in ah, ama kam panin ah genkhiatna tawh Topa in ah ama nuntakna hong zatsak. Tua khit ciangin ah sepkhiatna mate, sepkhiatna tawh kihel teng zong ding pak vo leh. Sepkhiatna tawh an huan ahi zongin ah, zi pai ahi zongin ah, media te ahi zongin ah maw, media hong sepsakte. Oh, ding ngam lo maw. Sepkhiatna tawh hong sepsakte zong Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah piakkhiatna tawh mapangte, Cingcingte unau ahi zongin ah, U Aung Ci Nai mate, U Aung Ci Naite innkuan ahi zongin ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. I gen zel mah bangin ah genkhiatna, sepkhiatna, piakkhiatna, tua teng thum a kop ciangah pen mate Topa in ah a gah hong musak leilei e maw. Hi na, thungetna ahi mah ve, ko teng, ko le ko kimangngilh. Thungetna tawh mapangte zong Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi na, camp kah pen 45 kipha. Tua sungah tui kiphum maw, gupna kitel sitset in ah tui kiphum pen mi 15. Hi na, a dangte pen a kiphumsa zong om maw. Ciangin ah gupkhiatna thu telsa zong pawlkhat om ahih manin ah, tua sungah mi 15 bek in ah mate tui kiphum suak hi. A tamzaw in ah a tel lohna mun panin ah gupkhiatna tel ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Amen. Khatvei khutbetna pia khawm lai ni ei leh. Hi na, hong kibehlap thak sanggam u le naute hangin a lungdam mahmah hi hang. Hih lai munah mate tua gupkhiatna tawh kisai a lunggulh ngeungeu khawng i om a leh, siate kiangah hong zasak unla, gupkhiatna thu ahih nak leh maw, siate in ah hun pia zo ding hi. No off day tawh ahi zongin ah, a hun pen etkak ding hang a, a hoih pen Topa in ah hong gelsak ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Tua hi in ah, tun i hunte a banah pai ni in ah, bulletin sungah om mah bangin ah, mate church choir pan kipan, bulletin sungah om bangin ah, neihsa tawh biakpiaknate ahi zongin ah, tua khit ciangin ah thuzaksakna ahi zongin ah, tuni pen khathak ahih manin ah, khathak kal masa ahih manin ah, birthday te adingin ah thungetsakna zong om ding. Tuate a kipan mate, kihel ding mimal kim khutbetna tawh khatvei muakkhawm kik ni ei leh. I khangnote khutbetna pia lai ni. A manpha mahmah khangnote hi. Amen. Topa'n a tuntunna uh ah, a sep a bawlna uh ah hong zatsak in ah amah limpha hong hisak ngiat ta hen. Ina tuni tuzan zong mate amau Pasian maipha zong in ah, zan hak in ah thu ngen in ah mimal 80 bang pha hi. Amen. Topa'n Pasian maipha zong mimal kim a nuntakna a manpha takin ah hong puahsak ngiat ta hen. Amen. A dang khangnote zong mailam a kihel zo kim dingin ah Topa'n tha hong guan ngiat ta hen. Amen. I khangno lai, i cidam lai, Topa a kizong theih lai in ah kalsuan khe ni. Topa adingin ah Topa'n nang hong zang thei lua hi. Amen. Ina tua bek tham lo in ah, khangno zannakte nek le dawn hong piakhia Pinky Huaite unau hong kihel hia, a naupa hi zongin ah mate, na khut hong lam sin aw. Ka lai sang ding hen aw. Khutbetna pia ni. Amen. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le na na tu kik aw. Ina Pasian a it a tate unau thupi mahmah hi. Ina tu in ah, thuzaksak khat in ah, dinte mate pawlpi lut nuam om khak zenzen le mate, inn tungah Zoom khan ah siate tawh form fill up khawm in ah kimkhawm ding hi hang cih tua a thak in ah khatvei kizasak nuam hang. Tua khit ciangin ah, a diak in ah, tuni hong kikhawm thakte mate, ina washroom a pai nuamte inn nung inn tung that thumna dong a om. Tua ciang hi a that nihna mate dawn tui, filter zong om ahih manin ah suakta takin ah kidawn thei ding, kizang thei ding hi cih tua maithakte adingin ah kitheisak nuam hi hang. Tu in ah Pasian hong piak thuphate simkhawm ding hi hang. Amen. Topa'n nisim in ah hong kem hong cing in ah nek ding dawn ding hong pia, silh ding ten ding a kipan mate, nuam taktak suakta takin ah om nading innte ah hong omsak Topa tungah i lungdamna zahzah i khut sungah humkhawm in ah a kaikhawm dingte hong pai hel la, Topa tung apna neikhawm ding hi hang. Pasian kammal mun khat hong sim nuam ing. Ina i piakkhiat dingte i khut sungah zong humkhawm in ah ei mahmah in Topa tungah ap ding hi hang. Amen. Late nambat 116, tang 10 le tang 7na bang ci hiam cih leh, lungdam koh biakpiakna nangma tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. Amen. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, Late lai-at pan Topa lungdam koh biakpiakna nang tungah hih zah tawh kong pia ding a, nangma tungah thu kong ngen ding hi a cih mah bangin ah ei mahmah in i khut sungah hum a, Topa tungah thu ngen ding hi hang. Amen. I khut sungah humkhawm in ah apna neikhawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni Topa khathak, April khathak sungah hong lutpih in ah, na hoihna, nong ompihna, Aw nong piak thuphate le damnate hangin ah ka nuam uh hi. Tuni nangmah biakpiak nadingin ah kong keng uh Topa, sumpite, sawma khatte, mission sumte le Khazih aituamte ahi zongin ah Topa, itna banzalte a kipan talentte ahi zongin ah Topa, antang phamte, anpalte le Topa, piakkhiatna kimah thupha om lam le Topa, hih piakkhiatna sungah lungdam mahmahnate hong musak inla, nangma sungah Topa hong lungdamsak ngiat ta in. Topa lungdam le maitai takin ah Topa, aw hih biakpiakna kong keng uh sum le paite nangma tungah kong ap uh hi. Na kammal om mah bangin ah Topa, na van kongkhak teng hon inla, kote a ding a hoihnate hong pia ta in. Ka leitang uh Topa hong hoihsak in. Ka gam uh Topa thupha hong pia ta in. Ka sep ka bawlna uh ah Topa thupha om henla, maipha ngah in ah Topa, aw ka sepna tungtawnin ah Topa, ka sumte uh, ka nithate uh khangin ah Topa, aw ka cite uh damin ah Topa, aw nong piak thupha ka neihsa sum le paite uh zong Topa, palik galkapte le damiahte khut sungah tung lo a, zatui zahate ah Topa kizang het loin ah Topa, nangma minthan nading, na gam zai nadingin ah kizang ngiat ta hen. Topa sumpi zong donghute mahmah, nangman Topa a kizat a kizekna, nangma itna kilahna, a dah a kahte Topa lungdamna, aw Topa damlo mite damna le Topa a suakta lo mite suahtakna, nangma Khazih mel a kimuhna sum le paite hong hisak ngiat ta in. Topa tuni na pulpit siangtho Topa hong zem, aw Topa Sia Thang Ta ahi zongin ah, Joseph Mangpu ahi zongin ah, Robin Ben ahi zongin ah, Munglam Sian ahi zongin ah, Pa Thang Deih Cinte, nangman thupha hong piaksak inla, a suahkha uh ah Topa, nangma hoihna le a kum thakte, a ni thakte uh ah nangma ompihna a ngahna tate hong hisak ta in. Paak bangin ah Topa etlawm in ah, hing in ah, a no suah den nuntakna hong hisak in ci-in, na tate mimal kim thupha pia in. Ka neihsa khempeuh nangma khutkuak manusia ap in, Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Worship team te le musician te khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Pasian. Dam hia le guai? Piakkhiatnate i lawp hia? Na piakkhiatna bangin ah Topan na innkuan zamang kuang phawk ta hen. Kha thak a dingin ah na piakkhiatnate Topan a namtui biakpiakna hong suaksak ta hen. Khai le khut siangthote lamto zihziah ni. A nung pen pa mai pen dong inn tung lamate zongin ah, a lai sung pan kikhawmte zong na omna mun panin ah na khut siangthote na lamto zihziah vo. A ngaih mahmah ni. Topa kiang pan hong pai daihna nopna. Bang hang hiam cih leh tu laitak haksatna, lungkhamna, lungsim mangbatna i kim i pam a tam lua hi. Tuni ni Topa kiang pan a daihna nopna mimal khat kimte in ah pulak khawm ding a, Shalom ci-in awng khawm ni. Khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zawh leh khatvei awng lai ding. Shalom. A ngaih mahmah in. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Amen, amen. Na nung na mai-ate na dingto vo, na dingto vo, lem pha kei mate. Dingto la kiho vo. Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Na vai a lem hia, na innkuante dam hia, na sepna senpi a cin na kinuihsan hiuhiau dih vo guai. I Pa inn sung i maitai nading na mun hi, i nopsak nading mun hi. Halleluiah. Na ding lai pak, na ding lai pak. Topa huihna. Leitungah i kim i pamah huihpi tuihual hong nawk in ah i lungdam nading hong guksak thei thu tuamtuam la tuamtuam hong tamtak ciangin ah a ngaihzaw in ah Topa min i phat kul hi. Halleluiah. Topa tawh i kizopsakna i letsak zaw kul hi. Tua i kia le hong mengcip ding a, Topa thusim, Topa hong piaknop daihna, nopna, lungkimna ngah zo lo ding hi hang. Tua ahih manin i vekpi in khut siangthote lamto zin, halleluiah ci khawm lai ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Khat vei lai. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Khat vei lai. Halleluiah. Gualzawhna Topa na sungah a thakin hong tungsak ta hen. Tukik lian ni leh thupha hong paih nuam in ah, hong dingsak nuam lai na hi hang. Nena ka tut laitak ka khensat sa hi cia maw. Sawt lo kha leh ci na mate. ZCA pawlpite pen nai 9 pan a kipan ngekngek hi mawk in ah mate. Nitak service khawng mang leh kikhawm tuak ding hi ta. Kei a tuak hun ni ta. Ahi zongin ah tuni khatvei hong gen pak ning. Nipi ni pen nasep zong buai tek mate, i sepna munah hiah Muanpute pawl bang biakinn lamah a sepna va buai mahmah, a gentehna pak mate. Amau lo tawh a hi thei vet lote bang biakinn i pai ding hamsa mahmah in ah. Ahi zongin ah zingsang nai 9 kipan in ah nai lang sung thunget nei mawk i ciang a, tua khit tak ciangin ah Bible study nei mawk i takteh, tuni Topan bang thapia dingin ah tua tungtawn ah hong gensak nuam hiam cih leh, nitak kikhopte pen sawt lo lo mate. A diakdiakin ah Tuesday zan call service, tua khit tak ciang Thursday zan service te sawt lo lo. Worship le sumpi don le sermon hi ziauziau in ah, nai 1 le a lang, nai 1, nai 2 sung khawng a kiman zel mate. Ahi zong Nipi ni kikhawm tangtang pawlpi mite a buai thei mahmah, innkuan vai tawh, i nasep vai tawh a buai mahmah vive, a busy mahmah vive. Tuate lakah tunin tha hong pia nuam ing. Bangmah hi zongin ah zingsang kikhop nai lang pen thungetna hun zang i hih manin ah, tua nai lang tawh, tua den in Sia David bangin a Bible study kician takin hong gen in ah, manpha sa lua ka hi ve. Halleluiah. Kal sial a Bible study nai lang sitset a za den Pasian it mahmah maipha ngahte hi hang. Halleluiah. Khatvei khut bengna tawh kipsak ni, Topa minthanna ngah ta hen. Amah biakinn ah pen suakta taka i biakpiak nading a lah worship te nel lo mahmah, amau hong tun ding kal kingak lah mate. Worship loh phamawh. Lai Siangtho lah Bible study i zak loh phamawh. Nipi ni pen zingsang lah thu i ngetkhop ziahziah loh phamawh ahih takteh, bangmah zong Nipi ni nong pai tak ciangin ah, a diakin nasem a kal lakah hong pai man lote bang maw taw, kal khat sunga dingin ci-in la tua a masa lamah i piak nai, a diakdiakin ah nitak service khawng i neih loh zaw deuh ahi Bible study le thungetkhopna pen, tua pen nang lam panin ah hih pen kei a dingin ka thasanna hi mate, ka thalakna hi cih danin a la inla, nai sawt lua hi cih dan lam hi loin worship pan, nitak kikhawm bang le worship pan kipan ziau hi cia maw. Tua pen zong i tawkham man khol lo, zong tua zah a bangci ding hi a kigim lo khol lo mate. Tua hi man Nipi ni kikhawm tangtangte pen nasep nusia liangin ah nong kikhopna hangin ah tua bangin ah tha a la thei dingin kei a kipan a tate Topa'n thupha pia ta hen. thu i nget khop thei. Mate, zingsang upaten, makaiten thungetna hong makaih inah, i gam a ding thu ngen khawm. Khamangthangte a ding thu ngen khawm. I naupangte bang tawh zingsang lungsim takpi tawh thupha na pia den lecin. Ei zong ko Pasian nasemte nangawn ki-busy den hi, hi pong kei inah mate, i sep lah kilangkhe khol lo ci khat hi inah. Ei tate nangawn i thupha piak hun pen tawm lua mahmah e maw. Thupha i piak hun om khol lo ahi ve. Tua hi tak cianginah nipi khata zingsang khata i tanote i vekpi inah thupha i piak khopte khawng ngaihsun lecin. Tua khit tak ciang Kawlgam a ding i thunget khopte, i mission sia siamahte a ding i thunget khopte a kipanin Khamangthangte a ding i thungetna, Malaysia gamte a ding i thungetnate, tua ahih maninah tua pen thupi takinah la inla mate. Ta check khoh na check piat cih dan khata mate. Nipi ni nong pai tak cianginah tha la inah tua banginah nong kikhop zel nadinginah Topa Kha Siangtho mimal khat kim a thakin tha hong guan ta hen. A hanginah kikhop hun ka tuat cianga maimai lo mate. Hi na tun 11 le minute 10 bang sat inah, tun ei vai tampi tak nei lai i ve maw. Birthday ciante, tua khit tak cianginah awsi leng ding, nau ap ding khat nei mate. Tua ahih maninah, Sia Tualpui le hiah Sia Tualdo zong nakpi tak lungdam hang. Sia Tualpui tawh bel hun manphapi khat mate, inn tungah Nu Dim tawh, a tunu tawh mate hun na la khawm khin ung maw, an kuang khawng zong na um khawm khin ta. Inah hiah Sia Tualdo bang kei zong tu zingsang kimu thei pan mate. Zan ni gim pian ka hih ciang, bang to nawn na ning ei ci-inah ciah suak mai inah. A den tak ciangin a hun manpha zong, Sia Tualdo inah mate den ciang greeting mate a gen nop hun tomno na kiging khol hen la. Khai le a ban a banin pai ni inah tua ma inah. Ei, thupha kong piak sawm mangngilh dektak ing ei. Tu kha pen kha thak nipi ahi na le. Thungetna kihelte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In tua thu kigen ziahziah dia siamah Cing Nun gen mah bang GST, the year of evangelism. Genkhiatna tawh, sepkhiatna tawh, thungetna tawh, lungdamna thu tangko ziahziah pawlpi a, halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi a i mapan khopna hi. Akluang 20 tawh hong pan U Ci Naite innkuan bang, bangsa pek a ki om uh ahih ciang kikhawm man ngei khol lo ahi ve. Ahi hang amau banginah hong thalawpsak mahmah tua tawh hong pan phei mate. Sani ni thunget mana hong pai phei unah ko ka pauan theuh tam ci, akluang 20 na ci uh cianginah a luang ngiat hi ding maw, ahih kei leh a kg khawng koi dan ahi tam ci-inah kei bang buai pian ka hi maw. Tua tak ciangah a luang hi a ci uh tak ciangah a bangmah ahi zonginah ko kemkahte a lawp siset vive hi inah an kam lim lo inteh Zoak leidah ni ken na kicin mate. Zipaite tawh mate na kikum inah. A yang Zoak siset lei lian nang pen kawng 20 ci pen tawm bei lo veve maw. Tua khit tak cianginah hiah Cingcingte unau inah ko a bei dang teng sik nung ci-inah mate. Inah nakpi tak lungdam. Inah an nguansak hiah tangval khaite pawl, tua khit tak ciang nupite a man bangbang. Tua khit tak cianginah nau kem ding ngiat khawng ang kigiak hi ve aw, halleluiah. I thungetna gah hi, halleluiah. Tua khit tak ciang inn tungah ni thum sung siate, nupite a man teng pai. Lemin lem ta kei le sangkah tua bang tawh mate. I mun bang pen bel kigak lua kisa. A yang ni thum kha thak thunget i neih pen pelh het lo inah, antanna tawh ahi zonginah a tang lo, kei dana a tang lote mate. Gilvahpih taka a ne ziahziah kawma thungen ahi zong mate. A khat veivei amah gilvahsa thunget zong nuam veve. Tua khit tua mah bangah i kizawh tak ciang antanga thunget zong nuam. Tua hi tak ciangah tua banginah antanga kipiakhiate ahi zonginah gilvah taka thungen hong kipiakhiate ahi zonginah tukum i thubulphuh GST pen tutungin zong hong kilang mahmah. Halleluiah. Inn tungah an nek khopna khong a nuam peuhmah inah i om omna mun a kisuakta peuhmah inah hihte khempeuh hong makaih Kha Siangtho Pasian pahtawina khempeuh tang ta hen. Inah nakpi tak lungdam hang. Inah kemtate zong ama ut tawm tuang tung zong hi khol lo mai thei. Tua hi tak ciangah khat le nih in pai ni, biakinn va zuan ni ci-inah nang biakinn tunpih na hih maninah mate. Amah Pasian tawh a kimu ahih leh pen vantung ah i thaman kibang ding. Halleluiah. Zei amaute adingin sisan mal khat a tak kuamah om lo hi hang. A genpan zong tak lo, i siaten zong devotion te hong makaihsakte, thungetna tawh, counseling tawh hong huhten, siaten zong kuaman sisan mal kuaman kitak lo hi hang. A nuanten zong kuaman tak lo. Mawhneite a dingah sisan hong tak pen i Topa Jesu bek hi. Halleluiah. Singlamteh tungah aman sisan malpha hong tak inah, tua hong it mahmahna pawlkhatten genkhia, pawlkhatten tua muibut nadingah sum le pai tawh piakhia inah, pawlkhatten sepna bawlna tawh mapang in ah thagui thatang tawh, pawlkhatte thungetna tawh Paul thugen pen Lydia in a up theih nadingin Europa tai-ah, Europe ah a piangthak masa penpen Lydia hi. Paul i lungdamna thupuak a up theih nadingin ah Pasian in ah a lungsim kongkhak honsak ci. Halleluiah. Kha Siangtho in lungsim kongkhak hon kei leh zaza napi in, thei napi in a sang thei lo leitung a dilpi om hi. Tuate lakah nang le kei pen tuni Topa itna telin phawk thei a, a itna a sang theite hi hang. Halleluiah. I mawh a mailam telin Topa lungdam lua cin dena i biakpiakna sung bangah Pasian mit tawh ka ki-et ciang ki-etlawm a kisate hi hang. Halleluiah. I veng i pam gen nai kei o, khat veivei ei le ei nangawn kilawm a kisa lote hi hang ei mate. A bangci pia i pai ka hi leh, a bangci a hih bang pi khopa sa sem mawk ka hi a leh, kei sa siam zaw tampi tak om ding a, a kiap zo zaw, a cing zaw tampi tak om ding a ci a, mite gen ngai nai kei o, ei le ei nangawn khat veivei kilawm i kisak lo hun, cing lo i kisak hun tam lua. Ahi zong dena phatna biakpiakna sungah i phat mah bangin Topa mit tawh ka ki-et ciang, halleluiah, Kalvari singlamteh hang bek a kei a man nei, kei a manpha ci-in ah Pasian min i phatphatna in ah i lungdam koh theihna in, halleluiah, i nuntakna hong limcisak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mawh, mi khawng a mawhsak sang, aw, ka mawhna Topa nang maisak ci a telte pen a nuntakna no suak zaw hi ve. Topa mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciangah dena i phatna lam biakpiaknate suak kei bang suakta ing, nuamsa ing. Topa in a nung pen, a mai pen nong inn tungate a kipan a za ngaite, na pianthakna, na mawhmaina a thakin ah khatvei hong phawksak kik hen la, halleluiah. Tua itna na nuntakna a thakin hih kha thak sungah hong lam ngiat ta hen. Na biakpiaknate hong nuamsak ngiat ta hen. Na biakinn zotdan hong kilamdangsak ta hen. Tu-in ah thupha hong pai ni, Lai Siangtho tungtawnin. Bang kha hi ta tu kha guai? April kha thak sung a dingin i Lai Siangtho tungtawnin siampite thupha piakna ci-in Topa'n Moses kiangah Aaron le a tapate tungah hih bangin gen in. Siampite in thupha na piak dan ding nangawn i Topa'n na hilh mawk e Lai Siangtho sungah maw. Thupha pia ding ci khat veivei kung phunphun san khak uh a. Mate sia Doctor Mung in bel, mai ta, phun ken, mai ta, phun ken, phun ken, phun ken hi ven maw. Khat veivei kong phun khak uh a, khat veivei deihsak lua in ah kong deihsak khialh khakna om leh pawlpi mite in ah hong maisak un la. Kote in zong thupha kong piak ding uh pen i Pasian in ah Lai Siangtho sungah at ngiat hi. Kong thupha piak dan ding nangawn uh, thupha bangci piak ding cih nangawn Aaron le siampite pen Moses in na lak mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian mite pen kisamsiat khawng om lo. Halleluiah. Khat le khat kisamsiat khawng om lo, thupha kipaih ngiat ding. Amen. Sawltak Lai Siangtho sungah amaute pen mohphel khamin biakpiakna luikhawm uh a, itna khat le khat kihawm in ah khat le khat thupha kipaih uh hi ci ngiat. Amen. Eite pen tua Pentecost pawi pan a kizom suksuk, Christian a kici sukte, ZCA pawlpi dong a tungte hi hang. I mangngilh loh dingin i kim i pamate thupha paih ngiat ding. Halleluiah. Thupha ngah ta in na ci sin aw le na kiangah te kiangah. Amen. Na daupai ta hen na ci aw. Na mavang ta hen. Na cidam khai ta hen. Na daupai khai ta hen. Na mazan khai ta hen. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Na kiangah te a ding thupha pai hi ci. Khai le ken Lai Siangtho simin thupha hong pai ni, amen na pia vo leh. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tua a maitang hong tangsak ta hen. Note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Khut beng ziahziah in kipsak khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24 pan 26na sungah siampite in ah Pasian mite thupha a piak nadinga Topa'n a lamlahna hi. Tuni Jesu Khazih hangah Abraham suante taktak hi hang. Halleluiah. Pasian mite ahih manin ah thupha, Pasian nasemten thupha a piak dingte Lai Siangtho in ci. Halleluiah. Khat le khat thupha i kipiaknate Topa'n kipsak henla, kha thak sungah innkuan i bangkua ciat ah Topa hoihna a mu mimal khat kim Topa'n hisak ta hen. Khai le birthday sinte hong sam ning in ah, hehpih takin ah pulpit tungah hong pai semsem vo leh. Bangzah pha hiam cih leh 106 tak hi in ah, den ciang i thunget sungin a min lo man nawn lo ding ahih manin i Topa ma i lawhna zong i pai hi. Tun hong lo khia ding maw? Kong lawh masaksak. A kilo kha lo zenzen i om leh zong hong kahsak un la, i siate in ah kician takin ah, ya, bulletin tungah hong koihsak ziahziah den maw? In ah Jesu min tawh hong sam ning ei. I Topa mai-ah i pulakna zong i pah hen o. Khup Sawm Thang. Sarang ta pan kipan pah lian ei. Khup en a ziazia vo. Ngai Muan Lun, Vung Sian Pal, Mung Lam Sian, Thang Lun Mang, Mang Sian Khai, Man San Cing, Cing San Nem, Cin Sian Nuam, Vung San Dim, Pau Sian Muang, Thawn Kim Khual, Thang Sian Khai, Thang Sawm Mang, Cin Ngaih Niang, Cing Au Dim, Ngaih Sian Nem, Ngai Sian Nem, Nem Ngaih Niang, a Pau Khan Niang, Mung Sian Phung, Mung Sian Huam, Cing Sian Tawi Pal, Mang Sian Tuang, Tuang Deih Mang. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Na min uh a pa leng pai, pai ziazia vo le. Tuang Deih Mang, Cing Deih Ngai, Kap Hit Lian, Do Gin Lian, Do Mung Lian, Sian Kim, Hau Deih Kim, Kham Deih Piang, Cin Khan Thang, Ngoih Dot Nuam, Tung Sian Khai, Thang Khawm Mang, Nang Sawm Tuang, Lang Biak Mang, Cin Sian Lian, Ngaih San Lun, Kham Za Mung, Niang Khan Muang, Dim Muan Cing, Awi San Nuam, En Khua Hau, Em San Kim, Nang Khan Mung, Thang Kip Lal, Cing Khan Nuam, Vum Mun Pau, Cing Ngaih Huai, Cing Deih Siam, Lia Cing San, Cing Hawm Siam, No Sian Vung, Kam Deih Tung, Bia Khan Khual, Thang Zo Mang, Nang Khan Khai, Kap Sawm Mang, En Thuap Lian, Thang Do Sum, Niang Lawh Nuam, Pau Sian Khai, Vung Sian It, Lia Lam, Lian Lam Cin, Gin Sian Lian, Mung Biak Lian, Khup Za Kim, Nung Sian Suang, Nang Man Dim, Pau Sian Khai, Vung Sian It, Lian Lam Cin, Gin Sian Lian, Mun Biak Lian, Cing San Nem, Cin Sian Nuam, Vung San Dim, Pau Sian Muang, Thawn Kim Khual, Thang Sian Khai, Thang Sawm Mang, Khup Za Kim, Nung Sian Suang, Nang Man Dim, Zen Hoih Cing, Khual Sian Muang, Thang Sawm Deih Tung, Dal Sian Tuang, Mang Sian Lian, Thang Nun Mung, Naomi Man No, Dal Sian Man, Cing Suan Mung, Cin Suan Mung, Nang Lam Mung, Suan Lian Khup, Lang Kap Mang, Lang Khan Suan, Kham Sian Mang, Thawng Za Mung, Pau Deih Piang, Cing Zam Lun, Kap Lam Tuang, Khual Sian Piang, Cin Khawl Nuam, Thang Sian Man, Thang Khan Hau, Kho Cin Khup, Thang Sian Lal, Khual Khan Lian, Zam Hawm Tung, Dal Sian Khai, KT, Do Sawm Tung, Neng Suan Pau, Cin Khan Kim Khai, Sut Zom Khai, Go Deih Nuam, Vung Sian Hoih, Mang Sian Muang, Mang Sian Muang, Vung San Hoih, Niang Lawh Cing, Kho Sian Mang. Wow. Kho Sian Mang tawh khawl se. Kho Sian Mang. Na sel lua Mang pu hi ei maw, Kho Sian Mang min pi ei theih kia leh. Tawm siang he. Hong kikhawm thei in tua zong tampi tak om maw, Sunday school naupangte lakah tua khit tak ciangin ah kikhawm thei lo tampi tak om, 106 tak hi in ah. Happy birthday i vekpi in a ngaih mahmah in hong pai thei lote a kipan 106 te a dingin Jesu min tawh happy birthday wish khawm ni, khat, nih, thum. Happy birthday, kha vei lai. Happy birthday, na maitai hi uh sam ve ua. Kha vei lai. Happy birthday. Pasian mite aw, thupha ngah ta un, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Khai le, upate siate hong kah ton la maw taw. Thupha piakna nei ni maw. 106 te, thupha amau teng 106 tang dingah hong ding to hi e. Na kidawh unla, mipite in zong na khutte hong zal phei unla, i vekpi in thupha piakna nei khawm ngeingai ni maw. Na khutte hong zal phei vo. Upate na a khut ngak theihna mun vuah khut na nga henla mate. Amau i lemsak dandan. A gual pai-a khat, khat, khit khat a ngak nop le zong amau thu in cin mate siate na. Khai le i vekpi in khutte lam, i khutte zal phei na i lawmte thupha pia khawm ni le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah hong Topa. Oh, April kha sungah Topa, pawlpi sungah 106 birthday kha hong muaksak, cidamtakin ludamtak hong muaksak Topa lungdam ung. Hih mi 106 te Topa omna mun vuah, nute, pate, pite, pute, nungakte, tangvalte a kipan, oh, a neu pen pa lian pen dong thupha hong piaksak ta in. Inn tungah naupangte thupha hong piaksak ta in. Hih, oh, birthday kha ahi zongin hih birthday kum thakte amaute a dingin a cidam, a ludam, a lawhcin, a daupai kha le kumte hisak ta in. A biakpiaknate uh sangin na maipha na piak hun hong sak ta in. Na maipha zingsang phalvak tung bangin ah mimal khat kimte tua na tansak kha hong sak ta in. Halleluiah, ci a ludam henla. Oh, kum sawtpi, kum tampi a birthday nite uh, a pian nite uh a dawn zo dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Halleluiah. Birthday sin khempeuhte tungah cidamna, ludamna thupha tung ta hen. Khansauna thupha tung ta hen. Nopsakna, cihtheihna thupha tung ta hen. Cidamna, ludamna thupha tung ta hen. Lawhcin daupai gualzawhna thupha tung ta hen. Halleluiah. A neu pen pan a lian pen dong tungah na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Birthday kumte kum tampi a dawn zo na tate sak ta in. Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Mipite na i biakpiak in happy birthday khat, nih, thum. Happy birthday. Na mai vua tek no set un la, mai tai takin ah. Nakpi tak lungdam hang hi. Na sa lua uh ci. Nakpi tak lungdam, sia siamahte, upate tawh nakpi tak lungdam hang hi leh. Ina, nau cing kei kha leh mate, nau apna masak nin mate, Aussie lamte i khak ma ina, Sia Singpi le Siamah Suanpite tung pana i ngah maw. Ina nau apna, Tang Nang Sian Khual mate. Tang Nang Sian Khual apna nei khawm ni ei. Hehpih takin ah, Siapa bel, Sia Singpi bel US ah om maw, tua laitakin ah amah. Ina, nakpi tak lungdampi hi hang. Ina, Siamah nu hong pai hen la maw taw. Nau apna neihsak ni ei. I thungetnate Topan hong dawng in ah, nau tampi tak hong piak, koi maw nau pai bangzah om hiam cih check pak ning ei. Amah, khawl, no ta bangzah nei, khawl phot, khawl phot. Khut hong sim phot dia cih dan pakhat hi mate. Pasian in ah thupha hong piakte pen kibehlap ngiat in ah, Sianu na dingsak pak in la. Naupaite, naupaite ka phone sungah om zaw maw le. Bangzah sia? 15 mate. Ka phone sungah om zaw, kai pet sawn om kei na. Naupai 15 tak nei lai hi hang. Sani thungente na amau thupha pia zel maw. Tua hi tak ciang tuni a hih i muh i tano zong pen i thungetna mah Topa hong dawnna hi na. Khut kim khe kim in bilvak mit cimsa in nong piaksa tano hong musak in ci thungen ngiat hi a. Halleluiah. Nau neih tak ciang doctor hoih pen, siavuan hoih pen tawh na kituaksak in la. Malaysia doctor te ne na thudiksak mahmah in ci zong, ci dawh thu a kingen hi sa ni. Hi na, nakpi takin lungdam hi hang. Nau neihna pen koi teng hi ta Sianu? Taman Petama. Taman Petama mate. Private a pen maw. Ko zong khatvei nei. Pawlpi mite tua tengah a nei honpi khat kiom khin ta. Private te bel nuam mahmah zaw deuh ci ni. Pawlkhat bel na hamsa peuhmah thei in maw. Hi na, ampang zato khawng, HKL khawng kigen kiaukiau mate. Hi na, kat nei lote tuate kipai zel. Nakpi tak lungdam hang. Topa Pasian in ah cidam takin ah hong musak ahih manin ah, hehpih takin ah maih a kingah thei dia hong guai. Lai Siangtho mun khat kong sim dia, tua khit tak ciangin ah, nau ken hong tawi in ah, mipite na khut hong zal un la maw taw, Topa hong piak tano apna nei khawm ding hi hang. Tang Nang Sian Khual mate, Pa Cin Kim Sing, Sia Singpi maw. Tua khit tak ciang Nu Niang Deih Suan, Siamah Suanpite, Topa hong piak tano hi. Late nambat 127, tang thumna. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Amen. I simkhiat a kammal Topan tano ading ahi zongin ah, Sia Singpite, Siamah Suanpite nupa ading ah thakin thupha hong piaksak ta hen. Topan hong piak pen letsong a hong piak hi. I thahat man zong hi lo. I siam man zong hi lo mate. Topa hong piak hi pawpawt hong kop cihna hi. Tua ahih manin hih hong kop tano pen Topa minthan nadingin, ama minthan ni, ama min vangliatna hong zatsak ni na ken apna hong nei ning in ah, na khutte hong zal un la mate, thupha piakna nei khawm ni leh. Oi, a mel i mu thei hia? Tang Nang Sian Khual apna i vekpi nei khawm ni. Na khut hong zal phei vo leh. Topa Pasian lungdam mahmah ung. Sia Singpite, Siamah Suanpite tungtawnin nong piak. Tuni in ah Tang Nang Sian Khual na mai-ah hong lui kik ung. Gil sungah om laite in khut kim khe kimin bilvak mitcimsa in ah nong piaksa tano hong musak in ci-in ka thungetna uh nong dawng a. Topa Pasian, tuni in na pulpit siangtho ah na minthan nading, na vangliatna kilatkhiat nadingin ah hih tano na mai-ah kong lui kik uh hi. Sadau hong nilhsak in, thupha hong piaksak in. A cial uh damsak inla, khan hoih khan manin khangsak inla, aw nu le pate kipahna lungdamna a bawl Pasian, nangmah angtanna, na minthanna kilatkhiatna hi ta hen. Khua le tui, u le nau le gam le minam ading, Kawlgam buppi adingin mi manpha hisak ta in. Aw nang adingin ah Topa na deihna leitung na piansakna a tangtungsak tano hisak inla, na deihna a kicinna tano hisak ta in. Nu le pate, sia singpite, siamah suanpite zong hih tano cinna kepna ah nangman kha thu, taksa thu ah, leitung thu ah a kisap khempeuh a sik zo dingin thupha hong piaksak ta in. Lampi man ahi Jesu Khazih nangma lampi ah hong tutpih zo dingin thupha hong piaksak ta in. Nong piaksa tano na minthanna, na vangliatna kilatkhiat nadingin na khutkuang muanhuai sungah ka Topa Jesu min tawh kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh khatvei muak khawm ni ei. A kipia setset hi lian ahi ve maw taw. Zasiate pen maimai lo. Bang hiam cih leh a Lai Siangtho tam man tawm man a ci lo in ah, i tanote pen Lai Siangtho a bu a simsak ngiat ding. Amen. Phone bek pan sim lo ding, a bu a simsak ngiat ding maw. Tua pen thupi mahmah hi. Tua zong khatvei a kiphawksak pha hi hang. Halleluiah. In ah Lai Siangtho i gen kawm in ah, hih a nei nai lo i om leh zong tampi tak om lai maw. Nisim Lai Siangtho simna pen maw, tampi tak om lai hi cih zasak nuam ing ei. Sangpi kiang ahi zong, Pa Thangpu kiang ahi zong na kan lecin uh maw. Khai leh Aussie lam hong lensan ziau ding. A tung baihte zong leng, a tung hakte zong leng i cih dan hi mate. Ei pawh laizang a om hi in ah bit mahmah hi. Patau lo ding, i khim i pam ah a galmai nawk ding om, a nung a hong dal om mate. Tua tak ciangah ei zong a hun tak ciang tung ding ahih manin ah, Pa Liante le Nu Dimte nupa maw, nong kikhawm kha uh hia? Inn tungah maw, inn tung panin hong paisuk vo leh. Inn tungate nong tel muh mahmah ai maw, inn nuai-ate. Kuateng nuinui, kuateng maitai mahmah ci khawng zong khatvei kilang e. I mediate kizen mahmah i cia maw. En bel inn tungate mu thei lo citciat maw, ta a nuai lamate. Thupi mahmah uh e, inn tung lamate zong. Kongkhak suak lian ciang hong tunna tantan heuh ding ni a. Mopawi dan. Hong tunna tantan khut na beng bo le. Pa Liante, Nu Dimte. Hong tun zo sawt khol lo. Sia Mungpi i sia masate om lai in ah album kibawl in ah mate, Jesu kicing tua lai in ah Sia Mung Li maw, i keyboard siapa mate, i keyboard siapa, siapa u hi in ah, amah pen amau Muizawl khuami mate, Muizawl khuasuak hi in ah. Sia Mung Lite pen amau zong a sawt lo ta, gam mihna hong ngah khin mate, phat ah. No na tun nading uh pen koi teng hi? Adelaide zaw maw? Aw, Adelaide a tungin no zong Adelaide ei na. Hi in ah kammal khat mal nih tuak, i pawlpi mite ahi zong, hong mangpha khakna ahi zong amau gen nop, hehpih tak gen pak vo leh. Kei Kawlpau, sorry. Ei pau sang Kawlpau maw tawh, kei nuam zaw e maw. Aussie pan Zolai ka tong khak thei tai tun. ပထမဦးစွာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဆရာတို့ပြောတာ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာရောက်တာတော့ ခဏပဲ ပြောတာပဲလေ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်က မလေးရှားကို ရောက်တာ ဒါဆို သုံးကြိမ်မြောက်။ ပထမဆုံးရောက်တာ 1996၊ ဒီမှာဆို မမွေးတဲ့လူ အများကြီး ရှိသေးမယ်။ 96 ကျွန်တော် ပထမတစ်ခေါက်နေတယ် overstay နဲ့နေတယ်။ ဒုတိယတစ်ခေါက်ကျတော့ visa နဲ့ sorry permit နဲ့ နောက်ဆုံးခေါက်ကျတော့ ဒါနောက်ဆုံးခေါက်ပေါ့နော်။ အခုက တကယ်သွားတော့မယ်ဆိုတော့ နောက်ဆုံးခေါက်ကျတော့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် UN ရတယ်။ ကျွန်တော်ရောက်ပြီးတော့ တစ်လခွဲလောက်မှာပဲ ဘုရားကျေးဇူးတော်အားဖြင့် UN ရခဲ့ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တစ်ခါခါ စဉ်းစား ကျွန်တော်တို့အသက်တာ ဘုရားနဲ့အတူ လျှောက်လှမ်းဖို့က တော်တော်အရေးပါတယ် သိလား။ ကျွန်တော် နည်းနည်းလေးတော့ စကားပြောမယ်နော်။ ကျွန်တော် ပထမ 96 ခုနှစ်ရောက်တော့ ကျွန်တော် overstay ဆိုတော့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ စိုးရိမ်စိတ် တအားများတယ်၊ တအားဖမ်းတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ဘုရားကို အားကိုးတယ်၊ ဆုတောင်းတယ်။ တစ်ရက်မှာ ဘုရားရှင်က ကျွန်တော့်ကို စကားပြောတယ်။ ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ ကျွန်တော် ညဘက်အိပ်နေတာ၊ မနက် 4 နာရီလောက် ဖြစ်လိမ့်မယ်။ လူတစ်ယောက်က ကျွန်တော် လာနှိုးသလိုပဲ ခံစားရတယ်။ အာ ကျွန်တော် ထလိုက်တော့လည်း ဘယ်သူမှ မရှိဘူး။ အာ ကျွန်တော် ပတ်ဝန်းကျင်ကြည့်တယ်၊ ဘယ်သူမှ မရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ပြန်အိပ်မယ်လို့တော့ ကျွန်တော့်နားက ဘာကြားလဲဆိုတော့ ငါ့သား စိုးရိမ်ခြင်းမရှိနဲ့၊ သင်နဲ့အတူ ငါပါရှိတယ်ဆိုတဲ့ စကား ကျွန်တော် ကြားရတယ်။ အော် ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျွန်တော် ဝမ်းသာလို့ ကျွန်တော် အဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် မျက်ရည်တောင်ကျတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရှင်ပြောတဲ့ ကတိတော်က ဘာမှ သက်သေပြလဲဆိုတော့ ကျွန်တော် ပထမထပ်ခေါက်နေတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော့်အလုပ်က ဒီ ဝါရိန်းလုပ်တာ၊ ဝါရိန်း လျှပ်စစ်လမ်း။ ကျွန်တော် operation သုံးခါတိတိ အဝိုင်းခံရတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့သုံးခါလုံးမှာ ကျွန်တော် လွတ်တယ်နော်။ သုံးခါလုံး ကျွန်တော် လုံးဝမဖမ်းဘူး။ ကျွန်တော် အေးဆေးလို့ အေးဆေးသွားလို့ရတယ်။ အဲ့ဖမ်းတဲ့ကြားထဲကနေ အေးဆေးသွားတာ။ အော် ဘုရားရှင်က သူပေးတဲ့ ကတိတော်ပေါ့နော်။ တကယ်မှန်တယ်လို့။ ဒီမှာရှိတဲ့လူအားလုံးလည်း တချို့လည်း အထောက်အထားရှိချင်မှရှိမယ်၊ တချို့လည်း မရှိချင်မရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ရပ်တည်မှုက ဒီပေါ်မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဘုရားရှင်ကို အားကိုးပါ။ ဘုရားရှင်နဲ့အတူ လျှောက်လှမ်းပါ။ ဘုရားရှင်နဲ့အတူ အစပြုပါ။ ဘုရားရှင်နဲ့အတူ အစပြုရင် ဘုရားရှင်က အစမှာပါဝင်တဲ့ အတူတူပါရှိနေမကလို့ အဆုံးထိတိုင် ပို့ဆောင်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ဖြစ်ပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Masa in ah, hih pawlpi ah hong puak i biak Pasian le nau Sian Hoih, Man Sian Hoih in, siamah ko pawl ah hong kikhawm sin ve ci a, hih tengah hong puak Pasian tung le Sian Hoih tung lungdam ung. Ka tunu ciang a pawlpi ding koi teng ding cih zong thei mel lo a, kha li kha nga om in ah, 23, January 28 ah ZCA innkuan ka hih khak uh nuam mahmah ung. In ah ko innkuan bel a kiphasak mahmah pawl ci diam, mi hopih khawng, mi nuihsan cih khawng a zang thei ngiat lo hi napi ung. A kuamah peuh in ah siate a kipan pawlpi mi a neu a lian in ah itna tawh nong ho uh, nong panpih uh, huhna a kipan in ah nong piak uh vekpi tungah lungdam mahmah. ZCA pawlpi mi ka hih khak uh hampha kisa ung, i vekin hampha hi hang. Kei bang Kawlgam pan a hong pai meltheih ka neih nak leh ka pawlpi uh ah hong kikhawm sin dih un. Khatvei kikhawm sin leu cin hih pawlpi mi ut pah lian dih uh teh a ci hi. In ah vekpi tungah lungdam mahmah. Nakpi tak lungdam. Na len ni ning uh pen bang ni ta? Ni kua pen bang ni ta kituak? Bodahu maw? Aw. Kho Bodahu pen tuat phot ne che. Tanenganui, Tanenla, Enga, Bodahu ni thum ni mah te. Ken tua na tuat zel e ka khut ta maw. En Monday pan pan pahpah i ciang a Kawlpau le pen bang pan kipan i ta? Tanenganui, Tanenla, Enga, Bodahu. Ina ni thum ni. Ok. Ni nih ni zan na man lai uh dia. Kawl service sang pai un la tecing bang lai vong maw te. Na man uh leh ka cihna maw, na hun a kigak gawp leh la phamawh lo maw taw. Na man uh leh ang pai ding ina teci pan hun cinin maw. Tua zan tua khit tak ciang ina sermon om le zong hun tom lel maw tua zan pen. Ina nakpi tak lungdam. Tua teci panna thupi sa ngei maw. A diak a Malaysia om laite a dingah operation mah i lau pen ahih teh maw. Pasian kepna pulak mah te thumvei tak lot cih mawk pen teci ahi ve maw. Teci. Kamsia mahmah ci ding hi a, kamsia mahmah hang hi. Amau a nupa uh ah biakinn mu mengmeng lecin uh sia ko lo a pi kuan nuam lo ci den mawk ahi ve. Ong siausiau a biakinn thak ding kimu zo nai mahmah lo. Vivang senpi dektak a tun sai kithu ding hi tai ci. Hong lem lo kiau kik ahih cianga amau bang i zaksak ding kal ngaklah mahmah. Ahi hang Topan biakinn a lamnopna uh lungsim thei. Halleluiah. Topa Pasian in a tuntunna mun uah a lamdangin hong zatsak henla, a tuntunna pawlpi tawh thupha ngah ngiat ta hen. Amau zong tua pawlpi ah thupha ngah henla maw taw, cidam takin a delay ah maw te, kimu kik ding hanga tua lai munah teci pangkhawm ding hi hang maw. Nakpi tak lungdam hangin ah sia siamahte hehpih tak kahto kik mah unla maw te, upa makaite ahi zong maw, thupha piakna nei ni maw te. A hangin a tawpna ding hi taktak mawk ahih cianga maw. Hi na, nakpi tak lungdam. Mipite zong na khut hong zal phei unla, Adelaide a tung nuam maw te, Brisbane a tung nuam, Melbourne a tung nuamte na upna tawh thupha tampi min a pia lecin uh nang khuaitan hong tung baih lian ding hi ei maw. I khutte zal phei lungdampihna thupha piakna nei khawm ning. Khat, nih, thum. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung Topa, nuam ung Topa. Malaysia, Kawlgamah kithei ngei het lo tampi tak om mah ta leh ung, nangmah innkuan sungah ZCA pawlpi, Zomi Christian Assembly pawlpi ah, Topa, kaih tuamtuam, pawlpi tuamtuam nong kaikhawm a, khua tuamtuam nong kaikhawm a Topa, aw pau le ham tuamtuam nong kaikhawm a, unau sanggam khat bangin hong kisak in ah na innkuan sungah lungdam ung Topa. Tuni-in hih lai munah Topa, aw paliante nudimte zong lampi na honsaknate hangin ah lungdampih ung, angtang ung Topa Pasian. Hong teci pannate zong thupi sa ung. A tuntun a paipaina mun uah kembit inla, angvan inla, na maipha na pia den ta in. Adelaide khuapi cidam ludam tak na tunpih inla, a tuan nading uh, aw Topa Pasian, vanleng mawtawte a kipan, zumvaite a kipan in ah a nawngkai om het lo in cidam ludam takin na tate, aw Topa Pasian, a tup a sawmna khuapi uh Topa na tunpih ngiat ta in. Tuni-in cidam tak le lungdam takin, lungdampih in nangma min tawh thupha kipia in ka kikhak khiat mah bang un ah, hun khat tak ciangin ah lungdam tak le cidam takin ah kimuh kik theihna hun manphate hong pia ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam takin ah ka khahkhia uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nakpi tak lungdam hang ei, nakpi tak lungdam hang ei. Bodahu ni nai bangzah ding ei ta nudim? Nitak lam nai 2 maw? Aw, saikhel tawh khak kuan pia un maw? Kong lut phei theih kei uh le hong kha let ding kai ciang ua. Lawmte pai dawndawn ta ei ciang. Security ten kin vo cici mate. A gal panin ah a kha nuamten zuen zumah upna tawh na siktoh nop le maw? I pawlpi mite a len ding ci a len nai uh dong inla, zuem nai bangzah tung ding cih dong inla, paikhol lecin nuam peuhmah hi. I sanggam Rohingyate khawng zong tu zihziah buk nuai khawng a mate, zuen ngim nam zaw deuh tawh kibang e, hua teng tung leng maw? Jesu min tawh thupha ka pia ei ci ding a kong khawng na hong hong ding na hi ve. Hi na, amau zong ko siate na a leng ding peuhpeuh maw? A papa in a khak man ciang mawtaw tawh kha, ko saikel tawh delh cih khawng a mate na pai zel ung in ah. Tutung zong nai 2 ahih leh bel papa in ah, kuatih peuhmah te mah tawh. Hi na, tua, kha theite na khan ni, upna tawh zuen zum zong sikto zel ni ci a kizasak nuam hi hang ei leh. Topa nu paliante nudimte thupha hong piaksak ta hen. Tomno cik hi mah ta leh maw tawh, a man hun in ah hong kikhawm tangtang in ah pawlpi sungah hong khalumsak nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai leh, Sia Tual Do mah a dang om nawn kei mah de. I mangngilh om kei maw? Thu zaksakna Sia David Dena hong gen pak in ah, nung in ah ko khatsin meeting mah de, lungdam kohna, ei pawlpi ah makai meeting pen bang a min bang kiphuak hiam cih leh, thupha sim maw, thupha sim meeting ci ngiat hi hang. Khat vei vekpi in ci khawm sin ni, khat, nih, thum. Thupha sim meeting. ZCA pawlpi ah khatsin sial in ah nipi tawpna pen ko siate makai teng na kikaikhawm in ah, a min pen thupha sim meeting. Kha khat sunga Topa hong piak thuphate, Topa hong lawnna, hong khoihna, Topa in sum le pai tawh thupha hong piaknate a kipan na simkhawm in ah lungdamna ko khawm tangtang hi ung. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah bang i hih ding om ci-in ah na kikum in ah, tuate lakah a diakdiak tutung i vante, i update-te lakah, ya, kha ing pai pak uh ya. Hoisa ya guai hi. Hih bang i muh tak cianga mate, tu laitaka, akata sung bang kisa phial mate. Huih om lo in ah, mai khawng khah ziau in ah, om ziau pawl maw tawh. Tuate ni dan khawng hih zel uh in ah, hanawtna khawng nawt ding uh tak cianga, hih ci mat ziau se mate. Saih mahmah. Tuate pawl i zatte hong mang phial in ah maw tawh. Topa Pasian in ah i pawlpi van hoih tawh hong behlap in ah, hihte bangzah hi ta, chet bangzah hi ta, mal li mate. Hih dan bekbek li Topan hong behlap in ah makaite meeting tungtawn in ah kikhensat in ah, tu in ah zang pah ziahziah uh maw. I media te in ah koi, ei, tua teng na suaksak pak uh, hih lam suaksak ni ci-a a kizop theih nading uh a mate. Nidang in ah messenger khawng tawh na khih kei un ah hih tawi nop tawh mate. Hamsa mahmah in ah hua teng a te nen man lo cih khawng ahi zong mate. Tun bel hiah ngaihsa koih ngiat. Nang zong tawkham liang ma na tut mah banga amau zong bilah mate. Khah vet lo a, a na hi uh ahih manin ah media te zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Hoih cih taka hoih 6000 man ahi na leh. 6000 val deuh man. Khut beng ziahziah in Topa tawh i lungdam kohna i sak ni. Halleluiah, halleluiah. Media te khempeuh zong Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah tua khit tak ciangin ah, meeting sungah pawlpi kum 14 cin birthday pen tu kha 20 ni nipi thumna maw. Tua tawh kituak ahih tak cianga pawlpi kum 14 cin le thawhkik pawi pen a pualamah bawl ding cin thukimna nei phapha dang hi. I lawm hia guai? pualam ah hall hoih mahmah khat a nei ding ci-in ah i siate in ah Sunday school pawi i bawl ni tua va dong uh lem lo kiau mate. Amau ko zong pawi nei ding ci-a i ciah kha lem nai lo deuh. Tua khit tak ciangin ah Zomi bup crusade bawl zelna pawlpi letta het tawh lai kikhak in ah tua zong lamet lah om pianpian lah om pha lo dan a siate hong gen ahih takte maw, thu ngen ni. Tuni zing ciang amau zum kah ding ahih takte lamet lopi in zang thei ni ung tei ung cih leh lah, Kuchai lam ah FGA pawlpi ah kituah khawm ding hang a, tua hong lem kei zenzen leh siate upate makaite na kimkhawm, group pan na kithuza ding in ah nung a kum thak i zat dan a mate ka va pai ngiat uh leh a mun ngiat ka va sik uh leh upna tawh mate thu um mite pen na sikna ciangciang na ngam a cih khat hi in mate. Sik le kingah takpi ahi ve maw, nung a zong pen va sik ngiat thu va ngen khawm. In ah tua Monday ciang ngak ding in ah tua kingah kei zenzen leh Tuesday pan mate a thak khat pan leuleu ding. In ah Topa in a hoih penpen hong pia ding cih lunggulh hi hang. Tua ahih manin ah update ngah lote zong na kigen khol un la, pawlpi kum 14 Chin lungdam kohna pawipi, i Topa Jesu nang le kei a dingin i mawhna khempeuh singlamteh tua Kolosa a lian 2 a neu 14, 15, i mawhna khempeuh samsiatna khempeuh singlamteh tua kilhcip phiatkhia a beisak khit tak ciang amah kivui in ah ni thum ni-in gualzawhna tawh hankhuk suangpite in dal zo loin hong thawhkik ni. Halleluiah. Paul in ah i Topa Jesu hong thokik lo hi leh note thu upna amah a khawnpi suak ding a, kote zong si dek mang dek liang bangin ah mite tawh vompi sang man kilaizah dongin gimna thuak in ah ka thugente uh a khawnpi suak ding ahih man ci-in ah thu um mite a dingah a thupi penpen thawhkik pawi hi. Halleluiah. Tua pawipi khamkhawm ding ahih manin ah a neu pen pan a lian pen dong a munmun ah upate siate in ah bus hong vaihawm ding ahih manin ah a pai lo om thei lo ding. Tua lungdam bawl ni hang kikhawm kiau i cihte zong off day a na taka ngente kum khat a khatvei nihvei bek off day a ngahte in zong tua ni off day hong la un ci-in ah lai pan a hong kikhawm pawlpi mite zong Jesu min tawh kizasak hang. Tua tak ciang tua ni pen i veng i kim i nai a om ei pawlpi kei ta leh i kim i nai ah i sanggam u le nau tampi tak om hi. Tua ni in ah zawn un, hong paisak un. Topa maipha zong khawm ding hang a, amaute tawh i kham pikpek dingin upate in makaite in ah an i kham pikpek ding hong vaihawm ding. Amen. Thawhkik pawi la nuam khawng i om le zong hiah sia siamahte upate na hopih lecin uh thawhkik pawi khawng kila thei ding hi cih zong mate taden kong gen nuam hang ei. Nakpi tak lungdam, tua thuzaksakna tua lo a dang om lai na le om nawn lo mate. Hi in ah Topa in hong thukimpih a leh tutung i bang a i camp zong Topa in hong ompih in ah the year of evangelism, evangeli mate, lungdamna thu tangko ko kum i cih mah bangin ah no a mi hong kaikhawm peuh lecin uh home cell leader ten, pawlpi mi a piangthaksate in ah i pawlpi mite sungah nang off day i ngah nasepna, nasepna, na sem nai kei ve na cih leh na koih khinkhian lecin Topa in kul a sak leh kha simin mi 10 ta om le zong genhuai mahmah hi maw. I siate ready sitset, zingsang a sia David hong gen teng bek zong Roma lian 10na bek tawh zong ahi na leh Topa in a kha mit a hon nopna leh tua bek tawh zong hong thei lel hi maw. Pasian kammal pen vanglian hi. Tua ahih manin i siate pen na ready sitset hi ung. Amen. I siate hong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khual pan sam ding hi leng maw, a tawm pen 5000, 6000 kisam ding. I siate bangmah piak kul lo. Halleluiah. Ready sitset hi ung. A mi hong kaikhawm un. A mi hong kaikhawm un. A mi nung khop zawh nak uh leh, a mi nung khop zawh nak uh leh i siate, tutung nang sia David nung makaih dia, tutung sia Thangta nang nung makaih dia, tutung siamah Cingnu nang ding dia uh ci-in ah ko a dangte in ah counseling tua hi zongin ah na kihuh diamdiam thei ding ka hih manun. Tua ahih manin ah tua pawlpi ah siate hong zasak zel lecin uh. Hih zong man mahmah ei, na sem kei, biakinn pai thenthen na ci uh leh. Zani in ah sangpi tawh ka va vak suak uh a maw. Thu ngen man lo liangin va vak suak in ah Sia David, siate vaikhak mah in ah va pai in ah, zato ah zingsang nai 8 le langlap in, hiah i sia Siam Liante tawh kimu dingin va pai ka hih manun ah, lungnuam vet lo ahih manin ah ka va paina uh tungtawnin maw, tua in zong Topa in ah lawpna tampi tak hong guan. Ei pan theihna ahih leh ei ma pan theihna ciang pan maw, lawmthak mi 14 sisa tawh na kimu ngei zani. Topa minthanna ngah ta hen. Ka lawmte hong pai zenzen om leh Benjamin Tung nung kikhawm hia, hehpih ta na khut lam sin. Benjamin Tung. Kut cih taka ka kut hong pai lian ding ka ci ve, hong pai lo a ve maw, inn tung om khai tam maw. Tua hi leh U Tuang, U Tuang pen. U Tuang zong om lo maw? Tua khit tak ciangin ah Ku Mi Wen, Ku Mi Wen. Ku Mi Wen lala. Hong pai lo mate. Tua ciangin ah Ku Yaw Myo Tun. Ku Yaw Myo Tun pai hia? Aw, hong pai lo lian mate. Lawhcing zo kei ung ei, biakinn tung dingin ah. Kut ci tak a kut keu in. Amah hong heng ci napi in mate. Pandan India ah hong leng beng ah nai 8 le lang bus hong tai hi. Ka na gen keu leh. Ahi zongin ah hun khat tak ciang ngah kik kha ding hi hang. Ampang lamah zanin zong video tomcik khat hong post ing in mate. Amau pen man post ngam lo hi ing maw, man post lo ding hi ung cih ka hih manun ah, tua pen ka dihti mate. Tua hih manin ah video zong tawm kizaih, man zong kizaih hang post vet lo ding na min uh ci-in ah ken ka phone ah ciamteh sitset in ah mi 44 tawh va kimu in. Amau bel la khawng zong sa thei lel, la sian hong gen leng zong thupi uh maw, thu khawng ka ngetsak uh ciang zong khitui luang kei kap kei uh. Ahi hang Kha Siangtho bekin khel thei mate. Tua hi tak ciangin ah khasiat huai mahmah. Tua i gen pen i sanggampa Haupi i lawm teng maw, Haupi i lawm teng hi in ah. Amau zong na ki-it mahmah. Haupi uk nusia cin na kidelh kei uh e maw. No teng kidelh ci phone na nei uh na ci leng le nei lo. A koi dan a kithuza na hi vua ci leng. Nui he mam nge uh in mate. Hei na namtui thei ta buang uh in a mate. Hei na. Sawtpi tak hun na la khawm in ah na inn tek uh nung lah loh phamawh cin. A inn khat uh pan a inn khat uh pen minute 10 val dek ta bang kipai e maw. Ka va pai uh leh a laisai khat bang pen ni 5 bek na pha pan tua teng a tun. Ahi hang a suang khawng lukhap gawpam a sisa e ken ka tun ci ka tha ling lua e maw. Sisa. Bang cia hi ci tha ling kei hong photphot uh leh a dam lai na hi maw. A dam lai na hi. Malaysia tun zong sawt lo nai lo. Tua khit tak cianga tuate a tun zong sawt lo nai lo, ni 5 khawng nei pan e maw. Hi na lawmten meh kanna samin baih nading khawng a kizang tua zute pen ahi na Sente zat zu. Ko muh tanga dawn uh ki-it mahmah uh. Khatkhat a kihawm kei uh maw. Tui bek tawh dawn khawm ve uh a, a tui uh en leng lah mate. Cih dan hawk luang na gei a lum hi mawk in a, leinuai a lumte bang mate. Belkhai a sia mahmah inn lama vok an piakna dan. Tua pen sihkhau tawh kikhih sitset in a tua belkhai khat om. Ko sangpi tawh lawmten hih khawng dawndawn mai dei maw ci-in ah ka lung uh nuam vet lo maw. Ka lung uh nuam vet lo. Ko lam pan ka hih theih zah un ah, a nainai khawng va pai in tua khit tak ciang a tei zaw deuh, an sayate i a namsiasak loh deuh ding nih teng khian mate. Tua tawh an va ne khawm ung. Tua khit tak ciangin ah an tho khawng va puak in ah amau pen khuatuam a khua uh zong ciapteh sisa ding maw. Hih tengah a khua, na khua zong ciapteh ding. Ci-in ah khat bang pen, tua khat bang pen ko pasate bang, pasa kigalainate maw, ka pa pasa ing ci mawk e maw, ka pa pasa hi. Oh, nang pa cin tua mai ngap bawl na pawng pan kung tung bak dei ci zen mate. Kum 20 pha pan a pawng i um na hia ci. Hi na. Na tangluang khawng va pua vat in ah tua tawh kawlsai khawng khek pak in ah an ne maw. 10 khawng a khek. Ka dot sina le hih lei tawh kum bangzah om ta na hi vua ka ci leh a sawt pawl kum 2 om ung ci mawk e maw. A laisai peuhmah ta zen. Ci-in ah tua ka gen pen i sanggampa Haupi palikten a na topna uh hi maw. Leitungah palikten hong matsak lo bilbel zong hawlkhia tuan lo. A dangte om lai. Amau tuate kituah lai maw. Tua ahih manin ah i pawlpi in zong i sep theih bangbang i sep ding tampi tak om ding. Nidanga Friday ni ta in ah Street Gospel cih khat ka sungah hong suak mahmah pen na pulak zel hi. Tutung in ah hih pen tangtungsak taktak ta leng hoih lo ding hiam? Mission Center Budua zong om, Septapak ah zong nei hang, ei miten mate. Tua tengah zong i zol theihte zol in ah va kha ni, i siate tawh zong i mapankhopna hi. I pawlpi in zong i theih zah in mapangin i siate in zong tentan hong piaksak zel amau mate hong sam in ah. I theih zah in kei bang nidang guitar khawng na hilh. Kei bang khat nih bang thei lo mahmah hi ve. Ken bel dong kik man nawn lo hi na mate. Guitar ka hilhhilh pawlkhat zong hi mai thei. Hi na, tua hong zel lua ngei ci kei mawk in ah mate. Hi na, tua hi tak ciangin ah a puso tak ciang tuni in ah Sia Tual Dong hun lak ma deuh in temcik khan gen no, hih teng mah zong sermon ding. Topa zong hih teng mah kulsa hi ding in ah lamen ing. Zani ka lawmnu kiangah lawm kawi mai ve cin ngen kei ka hi ve. Ihmu thei lo ka ciam maw. Tuni a ka kimuhpih lawm teng bekbek ka mitkha suaksuak. An ne zo lo, hia sangpi ne an ne zo lo. An duh penpen kelsa la. Sungkuat teng ka lak pen ne zo vet lo. Tua khit tak ciang zan lum ihmu thei mahmah lo. Tuzan maw ihmu thei lo. Kamtuam pau zel. Kamtuam pau pau lawm. Lawmnu hih lam neh phei ven. Hong kawi bikbek mai sin ci kei ka bek a zi khia maw. Nupite papite a kitelsiam ding Topa thupha hong pia ta hen. Khatvei ihmu thei lo hun khong om thei e maw. Bang a kisam hat om kei e. Tangval teng pen tha na ngah sa ci dan mate. Tua hun ciang ding ngah mah. Zi a kinei hi lo hiam mate. Pasal i nei lo hiam na cina kei na ana se lo ve. Hong kawi, hong kawi bibek ho cina. Gen lele ka ihmu thei kei a bang hang ngai tam thei keng cin mate. Hi na tua teng zong kei tungah Kha Siangtho in zong hong hopihna khat om hi dingin lamen ing maw. Nang zong tua tungtawn inah biakinn i tun theih khawng a manphat dan namtui sisan a i tun khawng, halleluiah. Aw, lungdam kohkoh ding hi mawk lo hiam cinah khatsia suak mahmah. Amau lam theh ciang hong paipih, hong paipih teng hi. Ut vet lo ve. Kan huanna uh ut lo. Nung paipih lo phamawh. Ko na inn vong hawh ding pai ngiat tuni. Hong hawh ding ci. Amau bel hong musak nuam lo maw. Musak nuam lo, koi teng hiam cing musak nuam lo. Yang kua inn dong va zui inah, a nungah va zui ngek, va zui ngek inah, lampi pan tuaksuk pi inah, leinuai ah mate. Hi inah, a gam mite a gal a om ci ta lailai ve. Gam mite phuaih khat maw. Amau bel nuamsa peuhmah i sia. Mei la nei. Tua khit tak cianga, banga, kheset khawng hong ziahziah, phone khawng neu inah nuamsa peuhmah cia. Ei a te bel mei om lo. Thuk khat bel na om sam, bang tawh a nuan uh hiam cih leh sing mate. Tua nusia i sanggampa bang pen singtom, a singtomna pana saigen khat na taih kha lai ve, hong genna uh maw, na taih kha lai. Hi na sing zong, tua sing tawh amau an huan mate. Tua hi ta hi bel sik bel khat khawng om cih khawng hi na, a kuang khawng pen nin mahmah mate. A tui zong nin hi mawk ai ca. Thokang tam luai sia ko ihmu thei vet lo ci lai ve. Tua ca ihmu thei lote pen tua pai leuleu minute 10 a kipaina. Tua haupi nusiatna leitungah maw. Amau tua luphat lupna hong koih maw. Tua tengah na lum zel dan uh. Hi na. A cil teng bel na ka sem uh cing khem mang uh maw. Ka dotdot uh leh nasem peuhmah na om lo maw. Nasem peuhmah na om lo. Tua ciang a kimu zel na hi na. Hi na zu dawn teuh dawndawn leu cin uh bel na sin uh. Na kal uh sia ding. Keu tum mawk ding ai ve maw cinah. Na lainat mahmah ung maw. Tua ahih maninah i sep ding tampi tak om, a diakdiakinah khangnote lakah bang mate. Nang biakinn na tun a namtui sitset na tun bel maw, a manpha mahmah hi. Halleluiah. Nang pen hong ngak khinkhian na mipih nang, nang kum zah a pha tampi tak om mawk e. Zani bang kang ciahpih dekdek kai ve vua nih maw. Ut zel ut lo zel uh. Biakinn om mai lecin nang pa zong na siat nai loh pi ci khat bang. Ip lah lua maw. Sawl khong mang mahmah i ve ta ta zam a zia bang manlang mahmah e maw. Hi ci no nang sa na pate gual vive hong tawh kithuahthuah kei maw. Biakinn ang pai in ci ci ut lo. Tunin kikhawm ning a ci ut. Hong kikhawm lo lai hi na mate. Tua ahih maninah ninga ni sial khong zong nipi ni off day a ngah lote off day hong la unla biakinn ang pai sin un. Ninga ni maw. A kul le inn tungah mi pho chuang hoih mahmah nei hi hang. Voksa khong lei ding a ngah, aksa khong lei ding a huan sitset inah i sanggamte tungah. Tua khit tak ciang amau bek hi lo, nak tam lua ahte, zani bang pen bel tua khat pen a gam mite hi na ai hang, Kawlpau pau ziahziah, hi tengah suak hing ci ta zen ei ve maw. Hi na ai hang Kawl min khong nei maw. Ya, hi na, tua khit tak ciangin ah khat pen Zakhaite. Tua khit tak ciangin ah tua haupi bang a it mahmah pa pen gam mite sitset maw, gam mite. Aman bel Chinese hing ci, ko bel a mel ka et dan uh mivom. Ka pa pen Chinese, ka nu pen mivomte hi ci. A nu sun zaw hiam ah mivom mel puak ci ta pua mate. Hi na, Mangpau a pau pilna thei lo hi lian ta. Nuam lua thu ngetsak khong ciangah hong ngen nene maw, hong ngen nene. Lunggulh Topa na sam in. Ko zong ka cih nading uh thei lo. A mang sung uah Topa na kipulak in, hihte mang sungah na kipulak in. Nungah i kem a hong kah khat, Laipian pana hong khang khat mate, Muangpi bang pen a manga vantung kihong inah, leitung zing inah, minam tuamtuam om zihziah ci hi ve, aman a muhna. A nai zong thei lang ci, ko sia teng lungdam kohna an ne dang sapna va maw. Nai 6 le minit 47 lian hi ci hi ve. Amah a taktaka Zo lai zong hoihtak a sim sitset thei lo hi ve. A nai zong tel sitset ding ci mawk e maw amah. Nitaklam nai 6 le minit 47 khama ko khua Dalkhai ah ci. Minam tuamtuamte om zihziah inah, tua laitakah leitung zing inah, vantung pen kihong inah ei kong khak dan hi kei ci ahi ve ama muhna. A bemin kihong inah, hih suiyawng khuavak in hong kapsuk sesa inah, tua tak cianga vantung mite pengkul khawng mut ci. Aman Lai Siangtho a thei khol lo ahi ve maw. Ui inah, Jesu mahmah hong kilang vat ci ahi ve aman maw. Tua ciang ka khang lo lian hi inah ci. Lamdang sa lua. Tua tungtawna piangthak pa ahi lo hang Pasian thu lunggulh e. Halleluiah. Na thungetna, i thungetna hi. Halleluiah. I piakkhiatnate, ei mun mite kikhel i muh pah lo hang inah, na thungetna, na piakkhiatna manpha hi. Halleluiah. Mi tampi tak nang hong ngak hi, kei hong ngak hi. I ankuang khat a nekna uh puanmang kisam mahmah ahi lam maw. Ni nga ni ciang hong pai in, ni nga ni sian off dih na lak leh biakinn hong pai in. Na puan luite hong pua in. Nidang inah KL ah hong gen zel hing. Ka tate ka vakpih zel a, puan lui teng pua ding ci inah pua inah ka vakpih. Khat in lungdam hong ko ngaungau. Sia, kei ka sung hoih lo inah, ka sung pai inah, ka bombi laih zawh, ka laih lo zawh ni guk pha tang ci ahi ve. Ken siang ngen leng kisuang pian a ka piak ahi ve, ka bombi lui ka piak maw. A deih nawn mah tam maw ci a kisuang pianpian a ka piak hi inah, laih pah lian ning ei ci inah, ziza tai tawh inah Daniel buk suah laih ahi ve. Hong pai suk kik inah lungdam ko ngaungau e maw. Puansia khat pia kei leng beh a kipai ding na hi lel e maw. Tua hi tak ciangah na puansiate mawk paih ken. Ken gen thei keng, ken sem thei keng, ci vet ken. Nang pen mi tampi tak in hong ngak ahi lam mangngilh ken. Halleluiah. I vek pen khut bengin tha la khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu zingsang thungetna sungah zong Topan ka lungsim tampi tak hong lawng in, aw Topa, kei deih dang lo, nangma deihna kei sungah hong kicing leh, nang nong itsak nopte hong itsak lecin, hih bui, hih biakinn ah, hih pawlpi ah vantung na deihna kicin mah bangin, ZCA pawlpi ah na deihna kicing ta hen, Topa nong cisak hi. Halleluiah. I Topa deihna, i Topa hihna, ama i lunggulh, ama lungtang kisai inah i sepkhak nadingin khangnote deihtakin ki-ap ni. Zanak thungen a pai cih khawng, antang thungen a pai cih khawng, biakinn a giakgiak cih khawng, i khangnote honkhat na mu zel inah, deihsak lua ka cia nung bang pen inn nuai-ah zanahpih dektak a ve mi nih maw, dinsa ni hi ei guai. Kongkhak ah maw. A taktaka tua ka genpih pen a lap nawn lo kai ve ua. Tua i kem ah Haupi le Tulthang pen a maigual penpen a hong tu leh kei ut lua e. Sangpi kiang zan ni na gen hi. Lap nawn lo. Ka cihnopna inah hong tu zenzen hileh kipelh mai thei. Kipelh mai thei, en thei lo mane. Tua hi tak ciangah tu laitakinah Sia Tual Dong Din Man, amah zong tua namte a sem ahih manin amah zong hong introduction hong gen leh kibang mahmah khatin lamen mahmah ing maw. I khuapih tuipihte lakah a gina lo penpen ci om ahi. I pawlpi mite lakah a gina lo phadiak ci om. Ahi hang i tel dingin i nu i pate pen nu le pa mau sung pana suak i tak cianga i unau kua 10 bang a phak leh, ahih kei leh giat guk bang a phak leh, kua penpen a lungtang uh ah vom pen a luah pen hiam cih leh a gina lo pente khual pen uh hi. I nu i pate taktakin maw. Pawlpi ah piangthakte, pawlpi a dingin nu le pate hi hang. Thungente, cidam ludamte i pawlpi a dingin nu le pate hi hang. I khua i tui tek Malaysia bang khua kipawlna om ciat. Mate, ia Sia Piangte, Sia Siam Liante, amau ei theih lo a, a buaipih zah deuh a buaipih khin. I community ten maw. Ai a ei mipi lam pan zong i mapan ding na tam lua hi cih tuninah a thakin i theihsate banah khatvei hong cawng ngiat kik ing. Halleluiah. A hangin a bang tuang cinci ka hiam cih leh i khuapih tuipihte suah a gina lo phadiak. I u i naute suah a gina lo phadiak en pham kei leng kuaman a pham lo ding om hi. Ei piangthakte tua lai munah khatvei i kisasuah kik kei a leh i pawlpi suah a gina lo phadiak om hi. I minam suah a gina lo phadiak om hi. Tua ahih maninah tuate adingin tuni khatvei hong sengkhawm, hong challenge ing. Topa in a thakin Kha Siangtho in a thakin nong hopih ngiat ta hen. Bangmah nei keng ci ken, bangmah i keng ci ken. Nainai ah Mami pen pek li le pia 50 maninah zani a i sanggamte ading bel man nei mahmah ding hi cih um mahmah kai ve. An thopi khat hong tawi nang gua tawn sung khatah Malaysia kum 10 ka om zawh hih dan an ka khatvei muhna hih an mah maw bang cia no nene cin lainat peuhmah kai ve. Na gilpi khawng sia mang lo ding maw. A gei-ah Kuang sung khat ah bang hun a kipia hiam thei lo. Si pian tawh a khut tawh sawk suk in ah. Ne kei lai uh mate. Khat veivei ko ka gil ka kial mahmah ciang an sai teng ngen ka ciang vua sia. Amau ka mel uh thei ding ci mawk ahi ve, an sai pai an taih ding ci le maw. Ut lo hi mawk ahi ve. Hi kima ten ka mel uh thei ding ci e maw. Tua hi leh a siangtho zaw deuh. Kua pai cia kipaipih an thohsak. Tua hi tak ciangin ah ute naute, ute i dam lai mah in, Jesu Khazih Gumpa le Topa i san theih lai ding mah in ah, ei a damten i vei loh phamawh hi. Halleluiah. Zani interview ka bawl uh tak ciangin ah pawlkhat pen Mission Center khawng ah zong teci pang khin hong tuakkhia, haupite khawng i theih mah bangin mate. Ahi hangin ah Malaysia nasep tawm vei senpi vet lo ahih tak ciangin, kuamah nasep kimu zo lo ahih tak ciangin amau zong a inntekte uh ana, a tanaute in zong tolvak zo sam lo cih khawng tawh pawlkhat pen Mission Center ah a tuah zawh nasep ding mu zo mahmah lo. Nasep ngah lo hi mawk e maw. Tua tawh damdam a pai kik in ah, a zum uh a na man kik khawng na om e. Thum le li bang om e maw. Tua tengin ka ngaihsut kawm in ah, aw, pawlmite kiang zing ciang gen taktak ning ei. Na inn ah na u na nau, na khua na tui, huh ding panpih ding nei lo hoih taka na cin na kepna pen mission lian mahmah hi lam mangngilh kei in. Halleluiah. Mission lian mahmah hi lam mangngilh kei in. Hong gen zel ing, inn tungah zong dai luah le aktui om nak leh kei siapa zong ka gilvah lel hi. I sanggam u le naute dai luah le aktui tawh na zinte hoihtak na letkhan in, hoihtak thu na ngetpih in. Halleluiah. Biakinn pen i thalak nading hi a, inn pen i khuavak i tansak nading hi. Hong belte peuhmah Topa nang tawh kisaisak a kei leh hong pai vet lo ding hi. Bang Jesu in ah, na inn ah ka ngawh lai nung hong tungsak nuam kei a, thong ka kiat lai-in nong veh nuam kei hong ci kha ding hi. Gilkial dangtan ka om lai an nong pia kei hong ci kha ding hi. Hua pek a nang huh zawh lohpi, Facebook khawng pan i lueng hehpih huai sa lo i cih bel, tua bel hi mah ci pak ni. A hiang gamla lua. Na mitmuh lian, nang khut tawh na batsuk ding bel Paunak Lai Siangtho in, na vengpa na huh zawh ding ahih leh, nang tua huhna hong ngen, tua hong paipa pen zing ciang ci ken la tun huh pah in ci. Halleluiah. Tua tak ciang ute naute, pawlpi mite, ken Jesu min tawh khatvei pawlpi mite hong challenge ing. Inn na luahna, inn na neihna, inn nei lote tawh na neih khop hi ta hen. Isaiah Lai Siangtho sungah an tat ken an tatna man ka cih pen bang ei ta? An nei lote tawh na nun ne khawm un. Na innte uh inn nei lote tawh luah khawm un. An tatna man ka cih pen tua hi ci Topa in. Halleluiah. Khatvei khut beng in, Topa Kha Siangtho muak khawm ni. Kha Siangtho na tate hong hopih ta in. Kha Siangtho na tate sungah itna, veina, lainatna hong guan ta in. Mission Center khawng bek kimu, Sia Thangpite khawng bek kimu thei hi i mitkha maw. Nang tektek Topa hong zang nuam ahihna, tunin ken i Topa Jesu min tawh kong pulak hi. Halleluiah. Kei nangawn 20,000 nei leng ka cih zawh pen sawt mahmah hi ve. Ka khut lian a om le maw, ka sep nop om hi mawk hi ve. Ute naute, Malaysia i om sungin ah Topa a khua na zi tampi tak hong pia hi. Sum tawmcik a neite zong tawmcik mah tawh thupha suak ding Topa in lampi hong honsak. Tampi a neite zong tampi mah tawh piakhia thupha i suah nading lampi hong honsak hi. Khat veivei en na phawk lo kha bek hi hang maw. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi mite zong hong challenge ing. Nupi papite, nungak tangvalte i update tak ciang biakinn pai un. Friday ni bang hong pai un. Maw, na man hun hun in ko siate Zoom ah na kituah den hi ung. Nai 9 le a langin maw. A diakdiakin siate in ah hong makaih thei ding. Hih tengah deihtak thu ngen khawm ding. A nuam a kua le huan khawm ding. Veng khat bekbek ah tua ci ci leng mate na ci uh hia? A Kawlpa mang ka dot le hu ma le tada shi di de sia. Ni kong dia yau da ma cha ti bu ci ke bia man. Ni kong di. Hu pa ma yau da. Lu mya yu shi di de ci ke ye maw. Tua tak ciangin itna khah ding. Halleluiah. Jesu in itna ngai tentan paning a ci ding hi pah lo. Zani zong kei bang lasak na uh hia, lasak kong pai thei dia ci-in ah mun thum ah mate dawp khin kai ve. Ken Kawl la khong sa thei veng, guitar tawh songbook khat nei, mic nei uh kong pua thei dia. Zan khong ciang tu hi thiatin mate lai sa khawm thei dia ka cih leh hong pai ung ci kei ve, ngual kham mahmah hi ve maw. Tua tak ciangin ah i itna i khah theih nading, i sep theih ding tampi tak om hi cih maw. I vai, i vekpi a i puak khop loh phamawh hi. Mate, i puak khop loh phamawh hi. I pawlpi ah na piakkhiatte zong makaite in a i thei dan dan na zek ding a, mate, Donghu pia khawm hang a, itna banzal pia khawm hi hang. Tuate tung pan zong tun a mun mu ta i tak cianga a kisap zahin nupite i tho itna banzal tho khat bang tawi lengleng kawma kipai thei hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua zong i vekpi mah i piak khop i gawm khopna ahi ve leh. Ahi na leh zani inah Topan lawm thak lawm hoih hong behlap in inn thum kibehlap hi. Halleluiah. Topa mindanna ngah ta hen. A kul a sak hunin Topan tua lai munah zong an nek khat nek nih Jesu nong it hi. Mate, Jesu note hong it hi. Zani kei hong ka gen ding dang thei lo. Ko pasate kong gen sese lai ni uh teh no pawl. Mission Center kha om sa pawl. Siam mahmah lai ni uh teh ci kai ve hong gen le cin uh. A yang nung gen hong ken phamawh sa lo. Kei Pasian hi lo. Kei itna bei thei. No kei le na nu na paten zong hong it zawh lo hun om lai ni teh na ut bang na om uh leh. Ahi na. A yang ken zong no a ding si tak khat zong tak lo. No a ding sing tak Jesu bek hi ci kai ve. Tua hong itna thu ken gen sawn bek hi na, ama hong itna hi kong gen ding, kei kong itna kong gen ding tam kei. Mate, i nusiat zia hun om ding e maw. Ken tua siang gen siset le lai. Mate siang gen le. Hong it ding hong vei ing ahi zong inah Jesu in a sisan hong tak inah kei kong itna bel a bei hun om ziau ding. Mate, vai dangin hong khuh le hun om kha ding e maw. Tua hi tak ciang inah zani vakna tungtawnin lungsim hong lawng kha mahmah. Buhte min zo kuai zo ta hi. Lei suak mang ta ding hi mate. An lak ding tampi tak om a, an la ding mi tawm hi. An lak nasem a sem ding lo neipan mi hong sawl nading thu ngen un ci. Halleluiah. Ko sia siamahte thugente zong ka gen nop nading thu nong ngetsak uh kisam ahi ve. Halleluiah. Bang hiam cih an la dinga a kuan nop nadinga thu nong ngetsak kei uh leh ei phamawh kei koih lel vo ka ci hun om kha ding e. Pawlmi teng lakah zong biakinn hong tung teng phamawh lo. Note khangno teng lakah zong ahi na leh phamawh kei nuam le lei hong cici kha le ung. Siang e leng nuam mah hi. No a lawp teng tawh, siate lap ki hong pia teng tawh, puansilh nilte hong leisak teng tawh kithuah nuam ve. Ko zong nuam a sa lo hong sa maw no tua. Nak nop lua. Ei sia hotel hong tungsak ni a cite nuam lo maw, nop cih taka nuam. Kei bang KLCC nuai chorus ah ni sagih tak hotel tung khin ni dangin ahi na leh i khui khur seh nei lai. Topa nong sik hi mawk ahi pawlmite tungtawna. Nuam lua hi, nuam lua hi. Ahi zong inah thu ngetsak un. A gente zong thu ngetsak un. An lak ding tampi om a, an la ding mi tawm ahih manin lo nei Topa inah buhte min zo kuai zo kha leh mi khat a mawhna tawh a sih tak ciang kei lungdam ding hong sa na hi vuam ci Ezekiel sungah. Bang hiam cih leh a mawhna tawh a site hell tung ding ahih tak cianga Jesu a neih kei leh a mawh mailam a theih kei a leh maw. Tua ahih maninah tunin ken tua teng zong i sermon zong hi kawmkawm pah hi. Biakpiakna sangin bang ci ta, Lai Siangtho sungah thumanna ka deih zaw hi. Na man ding thu e, na za ngei mah hi a. Hopihna khong na za zel hi a. A nungta lei le vanpi a bawl hong lawnglawng thei Kha Siangtho tawh kithuahthuah napi cin. Biakpiakna sang thumanna ka deih zaw a ci pan na man ding thu hong tungsak ngei hi a Khristiante. Piangthakte tunin ken Jesu min tawh hih lai mun pan hong challenge ning. Halleluiah. Na thumanna Topa lungkim zaw hi. Na dian zawhna, na lam zawhna, na seidei zawhna thupi lua. Tuate suah Topan na biakpiakna hi tua pen. Lungsim khempeuh tawh biakpiakna na lui leh Topan na man ding thu hong tungsak pelmawh ding hi. Na piakkhiat ding hong hilh ding hi. Na sepzia ding hong hilh ding. Halleluiah. Na kalsuanzia ding hong hilh ding a, a zawngten zong, a pil loten zong amau sepkhom theih Topan lak lel ding a, a pil mahmah, a siam mahmahte zong Topan lak ding hi. Tulaitak bang Kawlgam hamsa mahmah. Sia David Lahte phuai khong bang sum hau ding lamen hang. Na Sia David in hong gen hi mate. A million million a piakhia zong om hi. Tua million in i piakkhiat zawh luang pek khat kipia thei. Halleluiah. Tua tak ciangin na biakpiakna sungah Topan na man ding thu pen hong lak pelmawh ding a, tua na man lian leh tua pen na biakpiak ziau sang Topan na thumanna amah lungkim zaw lai. Topa minthanna ngah ta hen. Saul tungah Topan ci hi maw. Biakpiakna lui uh hi. Gal a sim ding uh tak ciang Topa ka sim uh diam? Tanglai a kumpite in, siampite biakpiakna puansilh unla thu ngen dih un. Hih galte bangci do ding, bangci zawh ding. Kamsangten kam na sang uh hia, Topa dong dih un ci-in ah biakpiakna a lui uh tak ciang Topan a kalsuan zia ding uh hilh in, do ding maw do lo ding hilh in, kileh ding maw kileh lo ding hilh in, Topan biakpiakna sungah a thuman ding uh hilh hi. Ahi hang biakpiakna bek lui a, Topa pen biakpiakna bek a lunggulh banga ngaihsun kha a, a thau tata Topa biakpiakna ding hong keng un, that mai un cih pen Topa lamlahna hi. Topa thu hi. Ahi zongin Topa biak nadingin a thau tata hong keng unla that kei un cih pen a hoih mahmah ding tawh a kibat hang Topa in bang ci ei ta, biakpiakna sangin ah thumanna ka deih zaw Topa in ci. Halleluiah. Thumanna. Na biakpiak Topa in ah nang innkuan khop a na sep ding, kei mimal khop a ka sep ding. Tawmno cik, talent kihawm in ah tawmno cik a kaite pen bang ci ei ta, tampi tak ka lensak ding ci hi. Topa hong piaksa na cidamna, na ludamna, na talentte muibun tak le pungsa khangsa na zat nop leh Topa in neu cik khat na neih, kha khat a khatvei bek pulpit tawh na din khak, kha khat a khatvei bek guitar na tum khakte Topa in hong galet khinkhian hi. Tawmno cik a citakte tampi tak cih pen i Topa principle hi ngiat hi. Halleluiah. Neu le tawm le tawm lua ci kha ken. Tua ahih manin ah kei a kipan i vekpi in ah Topa Kha Siangtho in a thakin ah hong hopih hen la. Halleluiah. Na sem lawk khin ta hi hang. Topa thupha hi tan cei tun thei i Topa hehpihna hi. Tuate banah i sep ding tampi tak Topa in i sep zawh ding. I neihsa kibehlap ding zong hi tuan lo. I cidamna kibehlap ding zong hi tuan lo. I pil i siamna kibehlap ding tua ciang sem zo ding a ci hi lo. Ka i aw tua ka gen pen. Tua i dinmun tawh i sep zawh ding Topa in tampi tak i kim i pam ah koih lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei a kipanin ah Topa a dingin ah mate tu kha pen. Halleluiah. A thakin Topa in na sungah midang zong ci nai kei o, na u na naute ding na kiap in. Thungen hong paite ken na challenge zel kai ve mate. Nupite in tel mahmah ding ahi ve maw. Na u na nau na sanggamte a dingin lungdamna thu gen ding na kiap mite tungah maw itna na khah lo phamawh. Na kiap kei le la nang khah zo lo ding. It ding hanciam kei inla Jesu tawh a kimuh ding pen kei tungtawn a kimuh lo phamawh hi cih kiap lecin. Aina, tanau tawh ki-itna khong maw bei thei. Tuni ki-it mahmah zing ciang kikhasiat lawh hi lel. Tanau ki-itna thupi lo ka cihna hi lo. I bulphuh ding pen i Topa itna hi. Halleluiah. I tanaute tektek zong i takpi zawhna pen i Topa itna i tel man hi zaw hi. Halleluiah. Tua hi kei le pute ding buang, innsungpi ding buang, bangkua ding buang, vaipuak tavuan ci lo cih bangin ah khat veivei mawhsakna hong pai thei hi. Ci le sa bek tawh kitanaunate ah aina, ahi zong Topa itna na bulphuh leh aw, ken kua teng huai ding. Kei lam pan, mi lam pan na lamet hong tawm mahmah ta dinga, nang lam pan nang bang panpih thei, nang bang huh thei. Tua pen a nuam mahmah. Zani ko innkuan thungetna zong ken biakpiakna san thumanna cih na share in nungakte, naupangte tungah na gen hi. At least na mawhmaisak ding bek Topa in lak ding hi ci kai ve na biakpiakna sungah maw. Nang Topa ompihna mi amau daw sungah, aw, Topa nong itna lian zen mah, sina khituite luang ziahziah. Topa kei leltak nong it. Nangma Jesu Khazih pai le nong et ciang kei midik hi takpi maw cih na kitel. Biakpiakna na luina sungah Topa nang zong na man ding thu pawlkhat hong tungsak ding ahi ve. At least telsiam ding hong tungsak mai thei. Mawhsak ding san thapiak ding hong tungsak mai thei. Lehkaih ding sangin a tawsawn ding hong tungsak mai thei. Kei zong tua kha thak a khat bang pen bel sem nai lian lo in ah ka lungnuam het lo maw. Topa hong lah thu. Biakpiakna lui khin tai ve aina leh. Biakpiakna lui khin. Topa in hong lak. Tua hong lak pen sep ding a hong lak ahi ve. Tua thumanna ama lungkimna lian zaw cih mate. Tuni hong gen nuam pak hi ngei. Hong gen nuam pak ka cianga hun tampi tak bei in ah ka sermon zong tua teng ci lel ni in ah. Ya, siapa hong ding hen la mate, aman zong tua dan nam a septe ahi zongin ah pawlpi mite greeting khat vei nai te maw. Hong gen hen a tua khit tak ciang nek khawm i vekpi in ne khawm ding hang a. Tua i nek khawm nek sungah ki-ap ding hang a mate. I hunte a mansak hi lel ding hi hang. Ka kiging sitset hi in ah, Topa in kul a sak ciang a gen kik ni. Ci bangin ah Jesu mittang tawh en in ah, Jesu lungsim tawh en, pawlpi siate, upa makai, pawlpi mimal khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak lungdam ing. Hih lai kong sih khak ding pen Topa geelna khat zong om in teh cin lamen ing. Nung hun beisa in ah, 17 kum pawl in ah ka tanu tui cancer tawh kisai in ah Zangkong zato ka na tun mun mahmah uh a, tua pen tuni dong ciangin ah kha khat, kha nih, kha thum cih bangin ah, CN a result pen lak zel in ah, Zangkong a va lak zel in ah, kha guk ka ngah cilna uh in, kha guk Topa a kikal ah cisai zong bang hong omsak mahmah kei uh ci in ah, thunget kawmkawm in ah kha guk hong cing thei in, Zangkong pen ka pai ding ngaklah ngaungau kawmkal in ah hong paisuk in siavuanten zong hoih semsem ta hi, lunghimawh ken hong ci in ah, lungkim tak in ah hih bangin ah sharing gen ning pen ngaklah mahmah ing. A nihna tua bek tham lo in ah ka passport pen nih vei bei ta in ah, Singapore Zomi Innkuan 17 kum a pai. Tua bekbek kizang, tua lo zatna om kilkel lo. Nih vei bei ta in ah tutung a nih veina puah thaksuahsak kik. A thumna ah kei mahmah zong ci dia maw, damlohna tuamtuam ka phutkhakna tungtawn in ah, cipawng ci dia maw, teek natna ahi zongin, zawngkhal natna tuamtuam ahi zong, deidan natna ahi phial zongin mah tawh. Tua hangin ah, kitamtut hi dek ding hiam ah, cipawng in ah nipi khat hong cheng kik. Tua hong cheng kik khit ciangin ah tua nipi khat sungah ka hun pammaihsa in Mawbi ah naupang pattahna ahi zongin, lahilhna ahi zongin ah va nei. A takte kilak kik leuleu. Ni 10 hong ci leuleu, hong cheng to leuleu in ah. A tak ciangin ah Tanlian ah Zambawite kiangah, Pasian thugenna, naupangte pattahna mah zong, lahilhna mah zong tawm vei khong nei. Kilak kik leuleu in ah kha khat hong ci leuleu. In tua khit tak ciangin datman zaih ding. Hoihtakin a cin zatui zaha tampi tak hong leisak in. Tua teng kha khat ka ngah sungin ah bang le bang le ZCA kiangah zong huhna zong hong pai ning zong ci ngam lo hi ngei. In upna tawh hong pai ngau hi mai ing. In hong ngaihna zong mi a dingin ah tua kipan na vak suk na vak tohna kong ompih ding ci-a mi a ding thu ngiatsak a kei pai ngam kei leng cin. Kong pai leh hong tung ing. Nakpi tak lungdam in siate, upate, makaite hi ta leh, hih lai ka tun ciangin ah Sia Thang Tai hi ta leh, Sia Mungpite ka kihoho tungtawn in ah double a buaisak den maw. Sia Mungpi diakdiak bang double a buaisak den kai bele. Hopih in, tampi tak a kuni ngen ngen mai veng aw. In ah a cian hong pia in tampi tak tha ngah toto in ah ka om kawmkal ah hih lai-ah pawlpite in thungetna kong hel den uh a cih teh ka liang pen a sawi in tun tawmtang semsem. Ka lungdam ngaungau bang hiam cih leh HIV damlote a dingin ah kipampaih, leitungah kipampaih pen hi mai hi. Tua kipampaihte bangci dia hong gumkhia dinga hong pai Jesu hi mawk a. Tua ahih man bang le bang le hih bangin ah hong pampaih het lo a, kei thu nong gensak mahmah uh siate a kipanin upa makaite nakpi tak lungdam ngaungau ing. Hih lai-a HIV hanga kipampaih cih taka vei luat mana hong kivei khia zawzen ci. Phial zah dongin ah a om hun tampi tak om in ah tua pi hih bangin pulpit tungah hih bangin sharing nong neihsak mahmah uh zong ka lungdam mahmah in hong mukha zong khat le nih ka lawmte om ding hi. Ka kizoppih tampi tak om hi, tuate mahmah zong na lungdam tuam ding hi. Tua ahih manin bang le bang le sharing ka neih ma-in Lai Siangtho sim nuam ngaungau ing. A masa in ah Marku a lian 2, a neu 17na hong sim ning. Jesu in hih thu a zak ciangin amaute kiangah, cidamte in siavuan kisam lo uh a, cinat mite bek in kisam uh hi. Mite in a zahtak mihoihte a kisik nadingun a sam dingin hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite a kisik nadingun a sam dingin a hong pai ka hi, a ci hi. Mate lian 25, tinin siapa in hong gen khin zo in ah, hong sim lai mai ning, Lai Siangtho simna khawng bek zong hi mai thei ding maw? Lamdang la na, ka behlap la, lamdang sak un la. Mate lian 25, a neu 40 pan hong sim ning. Tua ciangin kumpipa in amaute kiangah, note kiangah kong gen in ah, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na lim bawl uh ciangin kei tungah a hong bawl na hi uh hi, ci-in a dawng ding hi. Tua ciangin a veilamah om mite kiangah, Pasian in a samsiat mite aw, keima kiang panin paikhia unla, dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl meikuang tawntung sungah pai un. Bang hang hiam cihleh ka gilkial laitakin an nong pia kei uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia kei uh a, mikhual ka hih laitakin zin nong do kei uh a, puan ka neih loh laitakin puan nong guan kei uh a, ka cinat laitakin nong veh kei uh a, ka thongkiat laitakin nong hawh kei uh hi, a ci ding hi. Tua ciang amaute in zong, Topa aw, cikin na gilkial hong mu a, cikin na dangtak hong mu a, cikin mikhual na hihna hong mu a, cikin puan neih loh hong mu a, cikin na cinat hong mu a, cikin na thongkiat hong mu a, cikin kote in nang hong huh nuam lo ka hi uh hiam, a ci ding uh hi. Tua ciangin amah in, note kiangah kong genin ah, hih mite a neu pen khat nangawn na huh loh ciangin kei hong huh lo na hi uh hi, ci-in a dawng ding hi. I sim i Topa kammal, eite tancian Topan thupha piasak ta hen. Gen ciangin ah ka lungdam ngaungaute tipanna zong hisak unla, hong en en leucin den ciangin ah minute 5 khit khawng ciangin ah, lamakaite, a tumte, Amazing Grace, Pasian hehpihna, tua nong hehpihna un zi khit hong tumsak leucin, la nambat 55na i ngel ve maw. Tua in tua tawh hong khup ding hi ngei. Nakpitan lungdam, ka min uh pen PLHA Gospel ci-in ah, People Living with HIV AIDS Gospel ci se ung in. Leitungah Sia Tuan No in ah, Sia Do, TB zaw gospel om lo a, ngiatphia gospel om lo a, HIV AIDS gospel om ci-in ah hong ciamnuih ngei maw, Sia Pi Tuan No in. In People Living with HIV AIDS Gospel ci-in ah, a dam lote ngiat in ah, teti pang ngiat. A dam lote ading teti kipang. A dam lote kihuh kipanpih. Sharing, teti pang ngiat in ah, evangelism, mate. A ci mah bangin ah, pawlpi kideih ta leh hong kideih ta kei leh, va pai kawikawi in, thu va gen kawikawi in, pawlpi deih dan om lo. Kei a pen, kei ZBC Tahan pan ni in ah, Reverend Tual Do hong ci zong om, Tual Do AIDS hong ci zong om lele maw. In, hong tung lai, hong khakte hong tung veve lel. Sum hong khakte hong tung lel hi. In, ka sep zawh pen tu-in ah kum 20 val sitset in ah, Sia Thawng Note pawlpi ci leng thei deuh in cin. Tahan Tuiphum pawlpi ah kum 20 cinna zong nikum in ah, nikum sawn in na bawl ing. Tua mun ah zong, hih Tayo group te tawh zong in ah, Phungzi te tawh zong, Doctor Than Mi Luai zong in ah, inntek kei a dingin ma hong panpih khempeuh a vekpi in ka sap zawh loh hangin ah, leitung bup World AIDS Day candlelight, khuaimei tawh mulkimna ahi zongin, thungetsakna ahi zongin lahkhawm in ah, tua lai-ah na bawl ing. Kum 20 cing khin zo in, kum 20 ka kipat a suak nai lo om thei. In, ka mel hong en leucin teek mel hong sa mahmah ding a, ka kum bel tam nai lo hi. Kum 60 pha taktak zo nai lo. In ah, i nuntak haksa lua, kideidan kipampaina nuntak haksa luat manin ah, lawmte pau le vei lo kha mah tawh ka vei luat manin ah, khat veivei ka bo ah na leng zong ka etkhak lo, ka zi ka ta zong ka etkhak man lo zong om in. Hi ta se leh, hih bangin ah, pawlpi ZCA te in ah, hih bangin hong angvan in mission sum nong khakkhak man un ah, ka liang bek sang loin, ka lungsim tampi tong sangin, zani ka tunte thu kong etsak uh cihte, Sia Thang ta, ka lungdam ngaungau e maw. In nuam mahmah ing. Maban hong zopsak tentan lai un, thu ngetngetsak lai un. In Topan thupha hong pia in ah, hih PLHA Gospel ci bek tham lo in ah, Agape Community Service ACS ci-in ah, hih bangin itna, agape itna tawh hong huh hong panpih khempeuhte min ka vawhna in ah, Agape Community Service na ci pheiphei in ah, ka min teng ka lawh bek zong minute 5 sau ta maw. In tua in nakpi takin lungdam in, Pasian in ah tanu khat le tapa nih hong pia in ah, ka ta upa pen kum 23 bang a lut hi ta. Hi ta se leh gam le lei a dingin ah tua i khetpawh tawh amah ka pang pan hong huh thei pak nawn lo in ah, i thei pak dingin ah, i Kawlgam bup a mapang te tawh kithuah in ah ka pang panin ah huh zo tak lo. Hi ta se leh, a lai pen lah computer khawng huh ding a kithawi a u dan a huh ding, prahita neu a kipan a u pen kum 4 a phak a HIV damlo gospel cin ka daw, damlo gospel ten a kaih lengleng ahi ve. Kei om takin a na kaih lengleng uh. Kum 4 ka phak a ka pate gospel a kihel ing ci ngiat ka tapa in. Ka neu a kipan in ah hong patpihna tungtawn in ah computer lai zongin, report lai zongin, tentan tuamtuam ka dam lote tawh gah khawm, ahih kei leh ka dam lote kusa zong kai in ah, leitung bup Red Cross khawng ahi zongin ah, Kawlpi khawng ah tentan nei in tua khawng ah kai in, Red Cross tentan kah lak ah kei a neu pen. Tua hi a dongin ah, ka nu, a nu lah sangsia pi hi in kum tampi a sem hi in, pension la khin ta. A nu lah huanthan, kei lah prahita tawh ka hun bei. Ka tate en man lo. A bang ci dia, a sangkahna bawhlung khawng uhuk in, bang ci dia, tha om khol lo di ven. Tentan ka kah kawm khawng a hat veve, puthuat khawng na ve he. Nu le pan a si kipia zo lo cia, an lim kipia zo lo ding hiam. A sia, siamahte lawm le gualten puthuat na ci le dawng la lak thei a, neu mah neu le a cia man puthuat a khiatna tel khol lo in. Puthuat na ci le man dawng la lak thei e maw. Boi aw, dawng nawn kei ta peuh in. Nu le pan deih taka, bang ci dia, vitamin chuhte a hong khangtosak kha hi ung. Ci mai dia. Ci dia dongin hi ta se le Topan thupha hong pian ka pang panin ah hong huh ci taka hong huh kawmkal ah i gam siatna hangin ah hong huh thei pak nawn lo. In tua hi takin ah, khangnote tawh kipawl ci leng zong, telsiam mai nute. Tun a nuai a, i nang huh leuleu in ah, computer khawng nang huh pian ta. Ci leh, Kawlpi teng a kum 18 teng pen, mah bawlung uk lam a mai ciang a, peuhmah pen galkapte na sawt lo hong kaihsak ding hi ci pen, ti cia lo peuhmah maw. En tua hi cia bang le bang le ci in ah, Zangkong lam ah Manglai kahsak kawm le bawhlung, bang tisa a man ah club ah sui in. Taine pine khawng bawhlung a suih kha khawng pen amah Zangkong khawng ah kimuang a hong tuaksuk in tuni dongte club ciangciang khawng bek a sui bek hi in. Hi veva lo. In tua kawmkal computer zong huh thei nawn lo. Tua ka tanu kum 16 khawng pha panin computer tawh ka pang pan hong huh diang kithawithawi thei ta in tun a nu tawh om khawm. In ah tua biang nusia in ah, i bangin ah hong teti hong pang thei hi. Ka tanu pen, ka pang panin ah gospel khawng ka pai zongin pawlpi khawng pan zongin ah tayaw tawh man hong huh thei zaw deuh. Computer zong hong huh thei zaw deuh maw. A yang a pilna pen zato teng tawh ka hun uh bei mawk e. Tua teng tawh min tan kua ding tawh kibang ci. Ci maw ama pumpi pen lian pian ta in ah. Kum 16 hi ta in. Tan 10 ding tawh kibang hong cin. Nop kei lua pa aw ci. Hamawh peuhmah kei. I pumin na sem kei. Pil ding siam ding thupi zaw hi ci tua. Ka tanu tha pian tun zong. Ka om loh kal mai in ah Manglai khawng e zongin. A computer khawng mah zong zomzom in ah. Khutsiamna tuamtuam. Damlote tawh kithuah in ah. A bang ci dia, puankhui khawng a hih neng cin tun, tua hi tak a hanciam san laitak hi. Ci bang tuni in ah ko innkuan, a tuam gen pak ning. A nihna hi HIV damlo gospel tawh kisai in ah, pawlpi deidan, kilkel lo, pawlpi a let le damlote tam, a tawm le tawm hi lel in. Kei a ding deidan om lo, Methodist, Presbyterian, Wesleyan, Holiness ahi zongin ah, UPC, EBC, AG, Tuiphum, tua hi takin ah Muslim te tawh zong sem khawm ing, Hindi te zong sem khawm in ah, Buddha te zong sem khawm. Bang hiam cih leh, hih natna in deidanna nei peuhmah lo. Tua ahih manin ei khat veivei thu um mite kideidan vauvau, kideidan vauvau kei. Ta se leng i Topa in ah eite hong deidan het lo a, vangam nusia leitungah a kipampaih mite a gumkhia hong pai zen ve aw. A telsiam Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Hih bangin ah kum 2010 kim pawl in ah Kawlpi zato ah ART haksat cita haksa in hong tun nading pen awng, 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 Tanzungte khawng ahi zongin NGO te, INGO te hong pai leh kum 2007 khawng a doctor tampi takte mai khawng gen gen in ah, no Mandalay saksiah, Zangkong tung saksiah hong hong kin lo nei huam, va cici mai kei. Ta se leng Topan thupha hong pia in ah, Kawlpi zato na leng a tun CD khawng hong set om in ah, tua hun lai khawng in ah, dam lo, sum le pai nei hi leng, huh ding pen a tul bang nei ing. Ka sep zawh kum 2003 kum a kipan a ka kipatpat pen, ka kithuahpih bekbek pen, sihkuan ciang bek a zato a kitungte hi a. Si hun lopi a si tampi tam hi. Kideidanna hang a si tampi tam hi. Kihuh zawh loh man a si tampi tam hi ci-in ah, talent thauhte, media-te zongin ah, Myanmar Land Cimong khawng zongin, Democracy Today khawng zong dong ziahziah mai. Dawng dawng lel, ka phutkhak tam, ka kithuahpih tam, ka mitmuh a ka damsak nop a, khitui luang a ka kikhen uh tampi tak om. Counseling ka piak pen a 3000 nai pha ta. Tuate sung panin ah ka mitmuh lian a khitui naptui a ka kikhen a ka a si tampi tam hi. Tua ahih manin tuni-in ah, nena siapa a kipanin siate, upa makaite, hih bangin ah dam lo mi tampi takte na veina uh, kei mahmah, ko mahmah nong nawk hak mahmah uh nakpi tak nuam ngaungau ung. Hih Kawlzang bek hi lo-in ah, Kaliua, Gangaw, Kalaymyo sung, Kalay Valley, tua tak ciangin ah, Chin Pyine Myaukpai zong huam mangin ah, em ci-in ah ken Mandalay khawng, Monywa ci khawng, Mizoram ci khawng, a tuamtuam in ah nei in ahi hang. Ka gen nopna, a dam lo pen nak tam lua in, tua hun a 500 kan pha kei inteh, ci-a siavuante tawh kinial liang kei ve. Kei a sem ka cian tel lo zen ka hih ciangin ah, Wesley ah Doctor Than Min Lua in, he, Pu Einstein counseling khan hong a free a hong pia. Ko innkuan nuntakna ka haksat luat man kha ve, ko innkuan medical check up na ding khawng hong pia zel. Tua bang teng tawh kithuah, kithuah, thuah in. Mawtaw zong bangmah in ka neih veva lo hangin ah, kha veve Doctor Than Min Lua in a cil teng mahmah mawtaw free hong zangsak zel. Ci bangin ah Wesley ah counseling khan tun bel nei nawn lo. A kisapna khempeuh ah holimpihna nei in ah, awareness in ah, kideidanna, kipampaina, ahi zongin kihu kipanpihna, a thupitna, kideidanna kiam nading cihte pawl gen, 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 command sang ta kei le pai kawikawi, thu gen kawikawi in ah, tua kawmkal ah ka lai piakna leng uh a tungah natna lungno a om ding sa, ka lai piakna leng uh hong sang ngam lo pawlpi khawng om ta zen hi. Tua khawng ah kum 2004 khawng haksa mahmah. Hong nohsiat en, noh lungdam luai, nohsiat sawm leng bek dandan mu e, nohsiat ngam pha lo mawk uh. Bangci a kei na leng dam lote tawh kithuahthuah ahih manin la sasa, an ne khawmkhawm, hong kiholimlim khat ahih manin ah i pa peuhmah ci. Nohsiat sawm leng bek dandan mawk uh hi ve. Ci bangin natna HIV pen a kilawh ziahziah ding khawng a sa zong tampi tak om maw. Deihtakin ah natna vei meima khawng a omna munah natna lungno HIV pu va buang tantan buang i buang kei le pen kilawh het lo ahihna zong khat vei. Ei mi sungah tampi tak om in ah, kideidanna pen tampi tak kiphukha in, ei mite diakdiak pen kiveh dam loin kiveh lum zaw mawk e. En damna dam ta ni a bang na cia cia en tha piapia en sanpiu khawng nek zawhte i lungdam lua e. Tua pen amau khualam khawng pan ai ci songna bang ci bang na si dektak lo niam peuh ci mawk in. Tua zawh nipi khat teng nusia lian e. Tuan khat veivei ken hong veh lupsak uh teh ka ci hun om e. Tua dan pen tampi tam in a innkuanpihte in a kei na leng hopih nuam lo. Ken veh veh ka cianga lawmte pawl a cit masi mo in zah mate. Kawlkam bang suak sa zen a sia. A dam lote in hong it, a dam lote in ka aw Wesley ah counseling piapia ka hih ciang, a inn lakah tha piapia ka hih cianga a dam lote in ka aw hong thei. Tua in setbing khawng tawh pai in a, tui ngo khawng le panchang khawng a pai in, ka setbing mang pen a lai zong pa lo ve. Ging ziahziah ko man, bangci dia, hawn tum kul lo ang ki-awn diamdiam. Hi ta se le Pasian in thupha hong pia in, va pai, om kei hong ci, tua omna ci om kei hong ci maw, a innkuanpihte in. Tua banga innkuanpihte i thong, palikte i mat ahi lo innkuanpihte i mat zong om hi guai. Tua pi ciang va lut, hong pia tuan lo, lutsak tuan lo. Tua tak cianga tua siapa aw hi, ci mawk e inn sung pan. Hong it hi, ma tawh, ka itna aw za, ka aw mangngilh lo hi sawt veipi tak. Tua tak cianga va lut, tho puan teng hawl, puan teng honsak in, kongkhak teng honsak mangin, banga deihtak a ci khawng silsak puan hong laihsak kai. Tua tungtawnin ah damna hong ngah mawk hi. Tua bang pen nak tam lua. Tun Sia, bangzah pha ding hiam ci. Ka laisai, bangzah hong huh ding ne a ci. Tua hi a pha ka cih pen ka gen ding om khol lo. 3000 kim peuhmah pen huh ding, panpih ding pen om lo zen hi. Tua ahih manin tuni in ah nong thungetsaknate uh mawk kiat het lo hi. Na huh nong panpihnate uh mawk kiat het lo hi. Bek tham loin inn lak ka vah ciangin ka tawi ding om hi tun. Bek tham loin ah ka kampi bek hi nawn loin tun sum le paite tawh hong huh. Singapore Zomi Innkuante bang 17 kum a lungdam va ko ka hi ve. Hong kideih dan lo mahmah kawmkal ah Singapore Zomi Innkuan in 11 kum a kipan huh ang kipan. Tua ka khitui luangluangin lungdam ko dia ka va pai tun lo hi lawmlawm ka hi ve. Lungdam tun lo semsem. Doctor Cin hong pai, tui hong pia, gen zom thei tuan lo. Siama Nuam a secretary nu tissue hong pai, hong pia, tun zo tuan lo. Ka cinomna nuam lua, ka lungdam luat mana tun lo hi mawk ka hi ve. Tunin ZCA te na, nong huh nong panpihnate uh, nong thungetsakna teng ka ngaihsut ciangin ah neh no hi. Nakpi takin ka lungdam mahmah hi. Topa in na khutte uh, na lungsim, na ngaihsutnate uh, nong thungetsaknate uh, na sum na paite uh mawk kiat het lo hi. Bek tham loin inn lak ka vah ciang hi zongin a zatang, nek nading a zatang pen pongman a kha sim a thoh om hi. Kha thum a thoh pawlkhat om hi. I Malaysia na leng pana a si dinga hong kiciahsak ci mai ni. Kawlpi a bawl in dam lua kisa ci hong om e. Hih lai hong tung in, hih lai tun ciangah na dam lua zong om lele. Na theih loh kal un na thungetna uh, na huh nong panpihna hi na nuntak lawh tampi tam hi. Tua ahih manin ah lunghiang nei lo in ah dihtakin thu ngetpih lai un. Inn lak vah ding pen nak tam lo, sia aw ci kong paisuk. Zangkong ka zin tung nai lo bek, sia aw koi am na hiam? Ko zato lum ung. Sia aw, ko antang kisam ung. Lamseh kisam ung. I den aw pen ging den e. Tu-in ei mi sungah khat veivei den a kici mah bangin ah koi pan ngah cih nong dot sangin tua sia koi pan a ngai tam? Tua koi pan sia hong dong supsup om e. Amau zaknop pen koi pan ngah cih nong dot sangin ah koi ci huh ding ka hiam, koi ci huh ding ka hiam ci. Amau za nuam zaw hi. Ken zong za nuam zaw hi. Pasian zong za nuam zaw ding hi. A telsiam Topa'n thupha pia tek ta hen. I bangin khat veivei kikep kikhoina panin ah hong nusia zong om in, a tate uh mih meh phah meh, nu nei lo, pa nei lo, nu le pa nei lo tampi tak om. Tagahte Pasian hehpihna tun buai ngah thum khong ka kizop pihpihte buai ngah zong om in. Lamkal tunglam ei den a siapa ci, street gospel, street prayer tampi tak kisam luai lo maw? Awareness tampi tak kisam. A nu le pa om nawn lo ciangah a pu kiang pai, a pano kiang pai, a nite kiang pai, lum kawikawi, giak kawikawi ciangah bangci dia, a hehpih ding, a thapia ding om nawn lo naupang tam luai lo maw? Naupangte aw tam lua ta hi. Tua hi na bangci dia hong nehnosak hi. MPG Kawlgam bup damlo kipawlna tenah tentan heh puan san tentan sam thi teng sam thi teng tua munah vei lua kaih ciangah ka gengen leh i sia tual lo HIV dam lo vai gen peuh le kap den ke. A dam lo teng ci ai ve. Diktakin len wan ni a sisit ni ci leng ai o. Ci bang ka cinomna i vei luat mana mate. Khat veivei kikah neh kha e. Dam lote ka mit kha a luai tam lua. A awte uh ka bil kha mang lo lua. Ka mit kha a mang lo tam lua. Nungta leh hong kitelpih hileh, a sanggamten tel hileh, a nu le pan hong telpih hileh, a meltheih tanauten telpih hileh, a pawlpi siaten telpih hileh, a pawlpi upaten telpih hileh, i nu i pa nak nuntak lo lai ding hi ci. Ka gen ding nak tam luang. A tua gen ning pai bel sam keng in. Khat vei bang te ding bang pak leng. Hih bangah ka veh le a dam lote mah tua hih bang veh le le ka va pai uh leh a sanggamte nong mu nuam lo maw? A gul muang bang hiau ko la a lai a gul lai sam lo a lai lo mah tua hi na. Hong hi gualgual maw? Hong ngaihtuak hiau lo. Niangtui na dawn in ci lo cikte ciah ding. Hong ci le kilawm ahi maw? Cikte ciah mengmeng ni hong ci le kilawm in. I ta se le tua nu in ah zu yah ci ding maw? I thapiak ding. Lunggulh e sia no cik teng pai ding. Ka pai uh hang inntek a sanggamte nong ngai lo mawk e. Dena ka cih dan a cim a sim a wan ya cih dan mah tawh hong ngai lo mawk i mel a tanaute. A sawt lo hang nusia. Hong nusiat takteh kisik hi. Sia Tual Do hi lai munah niangtui sai ah counseling pia thei. Ci bang man hong zeih mi e. Hong en ngam lo, a mit dim a hong en ngam lo. Tutna mun pen a man tel ai cia niangtui sai ah. I siapa hong pai ciang a dingin ah nong hehpihna in niangtui kha khat ai. Ci len. Ken tho kimin a si lei kik lai ka. Tua bangin ah ka zat tampi tak om. Tuni-in ah Sia Tual Do ci. A dam lote ngiatin bang ci. Sia Tual Do aw, nang pen mi bang hi leh taineh ka om zo ding hi teh. Nang hangin dam ung. Tuni-in ah cian a teci panna khawngah Sia Tual Do pen ko a dingah kipia a zi le ta don man lo liangah minthang. Ahi hang tua kipan sia aw, them them bek khol in, simbeng thahna uh si tak ci buang hi ven. Nang taksak lo lawmlawm. Nang a ding kipia pen nong piak tam veipi om lo ta hi. Ko nang, no a ding hi lo e, ama tawh ka piak ko ven a cih khong za kik ung ci liang ahi maw. Ka cihnopna tuni-in ah, Pasian a ding na sem kisa in ah, khat veivei ka ma pan hun om sam. Mi a ding kingaihsun, mi a sem in kingaihsun leng ka ma pai khol lo. Topa, khut nong piak lai ka lungdam lua. Kam nong piak lai ka khutte mi cidamna hong sak in. Ka kam mite i lungdamna khadamna hong sak in. Ka kalsuanna khempeuh nangma minthanna hong sak in ci-a ka kiciamna hi mawk ahih cianga gen lo, sem lo, pai lo a om thei lo. Ka man nak leh nusia liana ka dam lote tawh kithuah. Amau zong kei tawh kimuh ding ngaklah ngaungau, nuamsa ngaungau. Tua ahih manin ah, ka gen ka sak ding tam ta se leh nai hong paipai ahih manin ah, sihna manna han a tunna leng uh ciangin ah pawlkhatte in ah han kuang a deih om maw. Phungzite na leng pen phungzi suakte khong ka vui gospel te hang a dam hi ung ci ngiat. Ya ka liu ah gamla pipi pan a sia gospel hang a dam hi ung ci mawk e. Kawlte khong tua bang cihte nuam ei, liangmal sang peuhmah ei ve, nuam peuhmah. A si uh ciangin ah ka vui ngiat ding uh ut in phungzite in ka nungah ka kiangah ngak ngiungeu. Ken Khristian vai-ah ka sep ding teng sem. Amau a hal ding teng ci deuh mah, amau ngeina tawh a sep ding teng ngak limlim a sem. Cihnopna, inntekte in hong it photphot ahih cianga, dena a cit masi mawi a cit a hong it limlim a ciangin nasep kuan ngah. In Kawlzang kan gawh ne zong in, a Chinpi ne miau pai diakdiak hi ta leh ka liu ah men ken ka ni dong pekpek a maw. In i sep ding tam lua hi. Tua ahih manin ah thungetna hong phawk tawntung un. Na khutte uh, na huh nong panpihnate uh dena Mate lian 25, a neu 36 panin ah tui nong piakna uh, an nong piakna uh, dangtak puansilh ding nei loin nong piaknate uh hi zongin ah tampi tak Topan thupha hong pia ding hi. Martin siate nong gen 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 cin, mihau mahmah, rum mihau mahmah pa hi. Nuntakna tawh hong khup nuam pak ing. Tua in leitungah lungdam nading mahmah, lungdam nading bangmah om kilkel lo in ah, sakol tawh hong vak in, hong vakna mun panin phalbi laitakin lampi ah khua khat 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 lungdam nading a et leh bangmah mu mahmah lo in, a tawpna pen ah phak natna a nei mi khat mu in ah, puansilh lo, kuadamsa ling keuhkeuh pen, a puan balkek a lang pen a man silh, a lang pen tua a ling keuhkeuh pen silhsak in ah, a zan a mang a ngaihsut ciang hih bangin a et ngiungeu teh, vantung mite in, hih na puan kua hiam? Tua pa hong piak hi, nei lo pipi a puan balkek a man kha a lang silh a, a lang pen kei hong piak hi ci hi. I zak mah bangin ah tuni-in tua i Mate nih Pasian i muhsakna sungah hih banga dam lo, hih banga mi phak natna, hih banga a vei a i ciat le Topa Jesu mel kilang hi ci mawk hi. Tuni-in ah mi cimawh mi genthei lungleng khuangai na huhnate khempeuh Topa a huh hi. Topa tawh a nasem khawmkhawmte hi hang. Topa in hong mu ding hi. Na khitui luannate Topa in hong tel ding hi. Tua ahih manin Topa in ah i sep i bawlnate khempeuh guaksuak het lo hi. Man nei mahmah hi cih tua tomin ah tua teng hong gen hi ning. La nong hehpihna un hong huh pak leuteh ut ing ei, ka hawpna sang ni nai bel paipai. A kei hong na paipai khai ngei. Na nambat zong 55, Amazing Grace. Zi kimat. A guitar la tum zo nawn lo. Bang tua tong tum ngei. In thum pe zia zia do le. Khatvei pia lai ni. I Topa itna lungngai kawm in ah, nekkhawm nading hang a hehpih takin ah upate hong huh ding te man pai un la. A lamdang hehpihna, a lamdang itna tawh eite hong it in ah, kei bang leltak, nang bang leltak i mawhnate hong sawp siangin, zingsang a sermon i ngaihna mah om mah bangin, thukham zuihna tawh thalawh ding hi leng amah tawh cikmah hun ah a kipawl thei lo ding. Mi hong gen lohsa in kei mahmah zong cing keng ci-in ah, i tel hun tampi takte lakah Topa in amah tawh i kizop nading, i kipawl nadingin ah upna lampi hong khunsak in, Tua i upna in ah tuni Jesu pailet in kei le kei ka kiat ciang, sisan pailet in ka kiat tak ciang, aw Topa itna lian zen si ci-in ah laisak mah bangin ah tua itna eite i nuntakna hong puahpha in ah mithakin hong bawl, hong siangthosak hi. I vekpi in dingto in i Topa itna lungngai khawm ni. Tua sungin ah upate in ah hong hawm ding uh a, tua lamah sa lai lel ni maw, tua lamah sa lel ni. Hehpihna lamdang zen si, kei bang lel hong hawlna. A gam mangsa hong mu kik hi. Mit tawh tun khua mu ta. Nuam zaw semsem ding hi. Halleluiah. Semsem ding hi. Kidawmsak a, launa teng beisak hi. Launa teng beisak hi. Ka up cil a kipanin a, Topa Jesu a kampi bek tawh hong it hi loin, singlamteh tawh nang le kei a dingin i samsiatna, i mawhna, i liamna khempeuh aman a pumpi mahmah tawh pua in, singlamteh tawh kilhcipin hong phiatsakin beisakin ah, si-in kivui in ah, ni thum ni-in hong thoto kikin Pa taklamah nang le kei a dingin a thanem thei, a puk thei lai, a khial thei lai nang le kei a dingin tatsak loin ah Pa kiangah hong thumsak. Tua i Topa Jesu hong itna tuni hong sawlna kam i manna tungtawn in ah, tuni a i zak, eite mah bangin amau nuntakna it ding a kisam, hehpih ding a kisam, i Topa Jesu Khazih hehpihna lamdang a thei nai lo, amah itna lamdang a tel nai lote a dingin tuni i nuntakna mimal khat kimciat, thupha i suah kimciat nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Korin masa lian 10 a neu 16na. Nekkhawm bawlna ah lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin, Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin ah thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I vekpi in ah Topa tungah i ngahkhop itna hangin, i ngahkhop a lamdang hehpihna hangin lungdam ko khawm ding hang a, tuni Sia Tual Do tungtawn i zakte a kipanin ah i nuntakna it ding hehpih a kisam, i kim i pam a om i mipih, i lawm i guah, i nu i pa, i sanggam u le naute a dingin, mangthang khate a dingin thupha i suah nadingin ah i vekpi in ah lungdam kohna nei khawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah a zang khawm ding hi hang. I vekpi in Topa tungah lungdamna ko khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. A mawhpi mah diktanna hong pia in, a kilawm lopi mah diktanna hong pia in, hih na hehpihna sang hehpihna lianzaw, hih nong itna sang itna lianzaw ka mu nawn kei ding uh hi. Aw, mittawte nong vaksak a, kha sunga bengngongte ka bil nong vaksak a, na itna hong musak thei, na hehpihna nong musak thei hi. Nidangin a thu bekin za-in, nidangin ah Topa ka galbuh bekin om mah ta le ung, tun tak ciangin tua itna kote nong pia a, tua hehpihna lamdang kote nong sangsak a, nong ngahsak hi. Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Kote adingin singlamteh tungah liamma baina nong thuak a, aw, na sisan mal khempeuh hong takin, ka mawhna khempeuh pan hong sawpsiat vuksa a ngo zaw dingin thupha nong pia a, diktanna thupha nong piak man na tungah lungdam ung. Na liamma hangin damna nong piakna hang na tungah lungdamna hong ko ung. Na zawngkhalna hangin hauhna nong piakna hangin lungdamna hong ko ung. Tuni nong kam vaikhak lenggah tui le khomunte na dingin ka kithawi laitak un ah, na kammal Lai Siangtho in hih bangin ah lungdam i koh khit tak ciangin, lenggah zute zangin, aw, khomunte i zat khop tak ciangin ah, a sisan hanga thupha, mawhmaina, siangtho paisuakna, diktang paisuakna hong ngahsak tua thuphate, aw, a ngahkhawm cihna hi lo hiam nong ci a, aw, i balzan, i balnen anlumte i zat khop tak ciangin ah, tua Jesu Khazih pumpi hangin, a liamma hangin damna a ngahkhawmte hi lo hiam ci-in na kammal in a gen mah bangin, tuni hih nong kam vaikhak ka zatna uh hangin ah, kha, lungsim, taksa, pumpi damna thak ka ngahna hong hisak ta in. Thanemte thakhauhna hi ta hen. Lamet mite lametna ngahkikna hi ta hen. Lungkia sintawl mite in nangma sungah lametna thak ngah in ah, mainawt zawhna ka ngahna hong hisak ta in. Taksa pumpi sungah damlohna, zawngkhalna, sikhang zunkhumte a kipan, aw, gilpi natna, cancer natnate a kipan, AIDS natnate a kipan natna namcin khempeuh a dam nadingin ah, kote adingin liamma nong thuaksakna, tua thuphate ka ngahkhopna teci ka muhna hong hisak ta in. Khat le khat ka ki-itnate uh kho semsem in, huh ding panpih a kisam mite adingin kote nangmah nong kipiakkhia a, nangman midangte na sem ding nong kipiakkhiat mah bangin, kote zong midangte adingin a sem, midangte nasem ka suahna uh, nangma nung ka zuihzawhna uh, hehpihna thupha a thakin ka sanna hong hisak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pia in ah, khomun le lenggah tuite ka zangkhawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. i vekpi in ah khomun hong khawm ding hang a, a hong masa i Topa Jesu Khazih pumpi i phawkna in ah zang khawm ni. A hong thei lo zenzen i kiangah a om a leh kihuh ding hang a kingak kim in ah, a hong thei masasa in ah na kiangate a hong thei lote na huh in, balkham inla i Topa pumpi na phawkna hi. Nang dam nading, kei dam nading amah kibalzan hi. Um in, sang in, upna tawh zang in. Topa na taksa pumpi mahmah zong damna pia ding hi. Hong pai un, kikum khawm ni. Na mawhnate uh sandup bangin a san zongin ah, vuk sangin a ngo zaw in kong sawp siang ding hong ci i Topa. Vuk bang hong ngosak ding hong ci i Topa. Khatvei bekbek siangtho pen munah a sisan va kengin, tuu si lo, keel si lo, ganno si lo, ama sisan mahmah tawh biakpiakna hong luisakna hangin, tawntungah kimang paisuakpa maipha hong ngahsakin, Jesu pai le hong gen tak ciang kilawm lote kilawmin, midik lote midik hong ngahsak in ah, siangtho pen munah kisuanna om loin ut ut in i lut theihna i Topa Jesu Khazih sisan manpha i phawkna le tua thuphate i ngahkhopnate i simna in ah, i vekpi in ah lenggah tui zang khawm ni. Na sisan malkhat kicing napi cih phatna la san tua tawh lungdam ko in ah mansak ding hi hang. I Topa tawh lungdam i kohna laisak ni, i thungetna laisak ni. Jesu i hopihna mimal in ah i biakpiakna i sak ding hi hang. Jesu hopih in hih la tawh. Nang a dingah singlamteh tawh a kikhai a sisan khempeuh hong takpa hopih in. Na sisan malkhat kicing napi, sim nei lo a vekpi nong buai. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi. I Topa Jesu i lungtang tawng pan hopih khawm ni, lungdam kohna la i sak ni. Kei nong hopih hi. Lungdam ko ding a kilawm pen hun hi, a sipha hang lungdam ko ni. A liamma hang damna hong piaknate hang lungdam ko ni. Halleluiah. Amen. Nong itna aw kum in, ka nunna ta hong dim kik se. Sim nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna piak theih khempeuh nong pia. Halleluiah. Pulak ni ei, hong khan ni Singlamteh tungah ka mawhna khempeuh kilcipin beisakin hong piakkhiatsakin ah, na khempeuh a tate adingin a hoih lamin hong heisak, na khempeuh kote hong pia Topa na tawh lungdamna kong ko hi. A tapa nangawn sil loin hong pia hi leh na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding ci-in na kammal ka muh mah bangun, aw Topa, na tapa nong piakkhopna, na tapa nong piakngamna sungah na dang khempeuh lawhcinna, daupaina, gualzawhna, cidamna, ludamna, aw Topa Pasian, lei thupha khempeuh kim hi ci-in ah tuni-in ah Jesu min tawh ka pulak uh hi. A sisan a ngah thuphate, a pumpi a ngah thuphate tuni-in ah sangkhop a ngahkhawm, kote thalawh zawh ahi lo Jesu hong thalawhsak, singlamteh tungah kote ading hong thalawhsak khempeuh, hamphatna khempeuhte tuni ka ngah lamun a thakin hong kitelsak na pen Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Teci hong thung inla, dam lote damna hong pia ta in. Tha lote hong hatsak inla, ma kihong lote ma hong kihongsak inla, aw it nading, hehpih nading, maisakna kisapnate munah nangmah itna, nangmah hehpihnate a khahkhia zo na tate hong hisak ta in. Tuni-a ka zak uh Topa na kammalte om mah bangin ah, aw an lak ding tampi tak omin, an la ding mi tawm mahmah ahih manin ah Topa, ante lei a suak ma-in, buhte min zo kuai zo ta in ah lei a suak ma-in ah, ka pan theihna ciatciat uh pan, tukum The Year Evangelism ahih mah bangin ah, genkhiatna, sepkhiatna, thungetna, piakkhiatna tawh a nung pen pan a mai pen dongin, tuni hong kikhawm thei lo pawlpi mite dongin ah Topa, ka pan theihna mun ciatciat uh ah nang a dingin ah kisik nei lo dingin, kisik om lo dingin ama a pang theihna tate ka suah nadingun ah mimal khat kim thupha hong pia ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, lamlahna thupha in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 I nung i mai sian i biakte Topa thupha na kici vo.